Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Lulu o Iulai 17 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua. Ua alafai mai lelei lenei taeao fou lou atunuu. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tau Leota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Rev. Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Le tinā malōlō manumalo ia Julia Moli. Good morning Julia. Le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Matua malōlō manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou. Pastor Tuau Pepe Misa ma le faletua ia Siliana. Reverend Lolofia Filipo Auelua ma Miriama. Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Toleafoa Faraniko, le paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui Tootoo o Faleula le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele i Samoa i lana Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo. Aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Galumalemana Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tatau a Tagata. Le Polofesa Lagolago, a le Polofesa o le Tamaoaiga, ae o le fomai foi, le Polofesa o le Tofa Manino, ae o le fomai foi o le Tamaoaiga, Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods-Salele Tuitolovaa, malo lava le soifua manuia lau Afioga i le Polofesa ma lou faletua, ia aemaise foi o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le Faasalauta a le Aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, po o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Pertham Tufele, malo lava le soifua manuia ia te oulua matua. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu Doctor. Tatou sponsor malosi mai Hawaii, le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, faafetai tele lava Lilo, se foi faletua ia Baby le agalelei ma le tatou faamoemoe, ia aemaise foi le lagolago i le tatou Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia, good morning Molly. Susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia, good morning Maria. Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone i Ausetalia, good morning Fafagu, malo lava le soifua maua. Le maleifua mai o le aosinasina o le tatou atunuu i lenei taeao matagofie ma le malulu, ia aemaise foi le Tupu ma ee o Samoa, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Po Lepa Tuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Moananu, Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Paula Banks faapea foi le le tina ia Faasu Tusa Faaefili, good morning. Lesina Leavai, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitiepa Galuafi Saufoi Eseta Tamala Toa Mataio Maluloto Matagi, Vi Lauano Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi, Faaiu Faamau, good morning Mona. Moana Ekeloma, malo lava le soifua manuia ia te outou tinā matutua o tatou pokalame. Faafetai foi le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuatele, Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana. Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, good morning. Malo le soifua manuia ia te oulua matua matua Teo Sanele, Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota, good morning. Tapuai le fau ma Pepa, Pepa po o a mai oulua. Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Moemalo Tanielu Tito ma lua Timu. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina. Le Musu Gauta Brown ma Tina. Lolo Matauama Pauli Ului ma Gafosefulu. Paliitele Muagutu Tiapuna Olotago ma le faletua, good morning Palii. Faanaea upu o le vavau ua ii ma faamalu, Mati Malaga o Ma, Seiuli Alii Lagolago, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning Silia Laei, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina. Manuia galuega o lenei taeao Selestina. Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Koleti po o a mai lou soifua maloloina. Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini. Sua Penitito, good morning Sua po o a mai lou nofo toatasi. RJS, TV Upati, Ross Tuile Tufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua. King Solomona Solomona, VT Smith, Taufaiula Mekingi le Aupepe Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka le Tausi ma le Aiga Alii, good morning Tupai. Faapea foi le Afioga ia Manusina Setefano Toleafoa ma le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Maumau Salafa, good morning Maumau. Atalina Patiole Staoa Heni Autagavaia Onosai Tuufaanatu. Eti Maulalo, Precious Lagi Ayang, Gretel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fualaau Manao, Selina Aling Nahil, Petronia Salele, Venikuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Finau Moni, Susuga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea, Susuga ia Peretiso Moevao, Falealii o Tumua Vilianau, Levave ma Monica Pale Smith, Afa Malau Brown, Susuga ia Vaea ma Janet Langshu, Fanaia Tiatia Savaliga ma le faletua. Amata Fai a Vito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia Piuiva, good morning. Foi le afioga ia Tuifaasina Perkin Tauvaohido, Lofi Posia Moape i Lua ma Rosita. Talofa Rosita. Matafeo Ramota Hilton, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Niumalikaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi. Valai Felise Ioane ma le Aiga Alii. Talaiga ia Lefau Vaotuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban. Good morning Lisa. Aoatua Julia Leifi, Susuga ia Taila Faalua ma le faletua ia Litasi. Fautua Lelei Iosia Savila ma le faletua ia Jenny. Taateo Fatialofa, good morning. Semilona Mauga mai Nuu mai Nuuoti, Vainalepa K Jelson Kuka, good morning Tifa Fatialofa, Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alapama, Susuga ia Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning Gagaeolo, Papa Sama, le Tofa ia Lupe Soliai Faalupega ma le faletua, ia manuia foi faigamalaga i Samoa Lupe Soliai. Pesi foi le afioga ia Masoe Loloane Misa ma le faletua ia Oli, good morning. Faumuina o le ana le Tupufia, Lea Lali Auvaa ma le faletua ia Lita, good morning Lita. Le Mamea i Limalota ma le faletua ia Tamala. Le fetalaiga i le Falefitu, le, mia, a, le talaiga ia Lemuava, Tautala le po ma le faletua ia Lei, good morning Lei. Tofilau ma le faletua le Auanae ma le faletua ia Lina Tiulu, good morning Lina. Faasavalu Liu ma le faletua ia Felila, malo le soifua manuia i lau afioga le faletua Felila. Tuuu le Autalili, Suafili Gari ma le faletua ia Uliuli Tavai. Afioga ia Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone, Le faletua ia Fiti Saifeloi Tuilaepa good morning. Taputoa ia Feta malo le soifua manuia Taputoa. Leataau e lua Tavale malo le soifua manuia i lau afioga le faletua. Peter Leaututu Manuleleua good morning. Aemaise foi Eletise Manuleleua le tapuaiga i le Ekalesia Ruti Hill a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia Manuia galuega o lenei taeao. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, good morning. Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo Elisapeta Ite Tamausu, malo lava le soifua maua. Pese foi le tapuaiga i le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki, good morning. Maise le fetalaiga ia Samau le Atigagaeono Soli Tamalii Timani Samau le tausi my best. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, faamanuia le Atua Samau i tiute ma faiva e feagai ai, faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Viia le Alii, ia aemaise le mafuta mai o le matou autusitusi i luga o api o foliga, ia aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Malo lava le soifua, le soifua lelei, soifua manuia. Ia, viia le Atua i lenei taeao fou ua tatou aulia fiafia i Lona alofa ma Lona agalelei mo i tatou taitoatasi. Ia, tau faaola mai ai le tatou YouTube, a le tatou Facebook, ia o le viiga lea, lea la ua ola mai le tatou Facebook. Ia se i tilotilo atu foi i le tatou autusitusi i lenei taeao. Ia, faafetai i le Atua ua muamua mai lava le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava, good morning. Malo le soifua manuia i lau susuga, faafetai foi mo faamanuiaga ma le faafeiloai mai, ia, aemaise foi o faamanuiaga manuia foi i lou aso Sianava, ia aemaise le tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti, ia malo lava le soifua manuia ia te oe le tama ia oulua matua, manuia foi le aso. Ruta Luamanu, faafetai, faafetai le faafeiloai mai, faamanuia le Atua lenei taeao fou. Mary Taateo, ia faamanuia tele le Atua lenei aso. Manuia foi lou aso Tagaloa Taualo Fagia mafuta mai Wellington i Niu Sila, ia aemaise foi le uso ia Timu Auvaa Tito, good morning, malo le usu. Tiosa Faatonu Niumata, malo lava i lau Fioga Mataia, le Uliu, good morning, malo le soifua manuia. Brasel Iafeta, good morning, manuia lou aso. Ia aemaise foi Samoa Hope, mafuta mai Apia, ia faafetai mafuta mai, manuia foi lou aso Samoa Hope. Seela Tupu Filipo, good morning, ia manuia lou aso. Rin Siaosi, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, malo le soifua manuia. Maugata Fereti, malo lava le soifua manuia, mafuta mai Samoa i Falefa, talofa e, ia faamanuia le Atua i lenei taeao. Pea foi Toetusi Mati, ia viia le Alii, manuia lou aso. Ia, aemaise foi le autupue Reupena Moa, mafuta mai Tufulele i Samoa, ia faamanuia le Atua i lou aso le autupue. Filomena Mulipola, mafuta mai i Melepone, malo le soifua manuia. Venise Arieta Tamapua, ia manuia lava lou aso. Afioga ia Tuifaasina Perkin Tauao Hiro mai Utah, Amerika, malo le soifua maua. William Smith mai Aukilani, Niu Sila, faafetai tusitusi mai lau fetalaiga. Pea foi a Melania Aiono Moala, malo soifua maua i lenei taeao fou. Faalupega Aveavai, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia Falelupe Aveavai, malo lava, manuia lou aso. Lucia Kavesi Sanele, malo lava le soifua manuia, manuia foi lou aso. Mike Timaloa, manuia lou aso, faafetai le faafeiloai mai. Semeli T Savusa, oh, ou toe vaai atu foi lava lea ia Semeli, faafetai lava le mafuta mai. Leaupepe Pili Ioane, manuia lou aso, aemaise foi le afioga i le faletua ia Brenda Mauigoa, ia po o le aao tusitusi foi o le mafutaga a le HRPP mai Kuiniselani, ia malo lava le loto totoa, malo le faamalosi, malo le lagolago malosi. Tatou HRPP, lau afioga i le Failautusi, lau afioga foi i le faletua. Leaupepe Pili, e mafuta mai i Brisbane, Leaupepe Pili Ioane, ia malo lava le soifua manuia i lau afioga, manuia lou aso. Sa Samoa, good morning. Mafuta mai Aukilani, Niu Sila, sa. Pea foi Melania Aiono Moala, good morning. Rasela Levi, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Aemaise foi Papa Sama, good morning Papa Sama. Ia, viia le Atua, mafuta mai foi i lenei taeao fou. Emma Quincy, mafuta mai Amerika, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou, faafetai le tusitusi mai. Tai foi le mafuta mai i luga o le matou api o foliga, a o le pese lea ua tapenaina e le tatou inisinia. Tatou te feiloai fiafia i lenei taeao fou. J Britty and Tavale Afualo, ia good morning, manuia lou aso. Ua. Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga sa tatou amata ai lenei taeao, ia fiafia le loto i faalogologo foi i ona viiga o le Atua, ina ua tatou alafai fiafia, alafai i le manuia i lenei taeao fou. Talitonu foi le toatele o outou o e o lo o alafai mai, tiga o le tino, aemaise lava o e o lo o mafatia i gasegase, ia ae faafetai i le Atua o lo o Ia umia pea o tatou, outou soifua ma o matou ma so matou ola i Lona alofa ma Lona agalelei. Viia ai le Tama i le lagi, faafetai foi i Ona viiviiga, i Ona viiga e pei ona vivii ai Lana fanau, faamaualuga ai pea ma faamapuepue Lona alofa ma Lona agalelei faifaipea, Lona alofa tuliloa ia i tatou le fanau. Ia o le faasilasilaga lea taua mo le mamalu foi o le afioaga o le itumalo o Lepa. Ou te le tau talatalaina faaupega lavelave ou sa ma faiga, ae tau ia ina ou saua le va e pei o le faiva i malae. Susu ia i papa le gaee ma fala le see le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua ma tama faalagilagi o lo o faamota i le malu o le afioaga. Ae o le a fagatonu le malama ma vilitonu le ifi a Maina i tupu ma ee o le itumalo o Lepa o lo o alaala ma papaaao i Sini i Ausetalia. Le mamalu iā oe Salefao, le mamalu ia te oe na alii tu i lou itu, le mamalu lo oulua tulafale Tuiatua, Fatialofa ma Auelua, le mamalu ia te oe Malielegaoi ma le Faleatua, le afifio Faaolotoi ma Maopu Taulagi, le mamalu iā oulua Saota, le afio Tupua ma le Aumaga, susu mai Sagapolutele, le mamalu ia te oe Alalaimalae, afio Lolofietele o le alo o le Tuiatua, susu Tuilaepa o le alo o le Malietoa, susu Pualaga o le alo o Mataafa, le afio o aiga, Afio o lau Afioga Tupuola ma le Matua o Tago ma Usoalii, le mamalu i lau Afioga Tauaa, aemaise foi ni matou paolo taulagi e maualuga ai lenei itumalo o Lepa. Ou te tatalo atu ma lou faaaloalo tele, tatou te, tou te afifio mai ma maliu mai se i tatou fale faatasi le afio mai o le tatou Faipule, Dr. Sailele Malielegaoi i le faamoemoe le HRPP o lo o lumanai. O le tatou galulue faatasi, faailoa ai lo tatou lagolago malosi i le tatou faipule ua loga sana tautua mo Samoa aemaise foi lo tatou itumalo. Faia lea mafutaga i le nofoaga 17 Bradman Road i Shelby, numera o le telefoni 0324 726 09 0324 72609, ia po o le numera 86783162, 86783162, i le aso Toonai 11 o Aukuso i le itula e 3 i le afiafi. Sainia lea faasilasilaga i le ava ma le faaaloalo tele, Tauaaletoa Pelepesite Tamasone. Faafetai tele. Ia, o le faasilasilaga lea mo le mamalu o le itumalo o Lepa, lea ua toe faasao atu ia le masina o Aukuso, ia ae le o Iulai, o lea ua leva ona tea le aso 11 o Iulai, sese ia, ua sese foi ia le vaai a le lau faasilasilaga. O le aso Toonai 11 o Aukuso i le itula e 3 i le afiafi, ia o le a faia ai lea faamoemoe pe afai foi e te fia lagolago e tusa ai ma le faasilasilaga ua faasilasila atu nei. Ia, malo lava le tapena, malo foi le finau malo, ia, aemaise foi o le galulue mo mea lelei. Ae o le pese lea e momoli atu ai o matou alofaaga mo e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, i le taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, aemaise foi o maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o so tatou atunuu, i nai tama ma tina, o uso ma tuagane, ia aemaise foi o fanau pele. Tau ia ina ia agalelei le Atua fai vavega, le Atua alofa ma le alofa mutimotivale, o le Atua tali tatalo, o le Atua tali manao, o le Atua foi o faamalologa, na ona ia fetalai lava ona i ai lea. Lagomaluina outou taotoga tiga, foai atu le fiafia ia te outou, ia, aemaise foi togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua e ala mai ai lana faamalologa i outou gasegase o lo o feagai ai, aemaise foi le soifua matua o le mamalu o le atunuu ua ova ma le tai 70 tausaga le soifua. Talitonu le tele o mai o lo o afaina ai ma poia ai lo outou soifua matua, ae faafetai tele lava i le Atua i Lana pule faasoifua, tului pea o lo outou soifua, faaopoopoina pea aso o lo outou soifua, mafuta ai ma nai fanau pele o aiga, uo ma e masani, ta ai ma le tatou i ai i lenei atunuu ma nei foi nofoaga le tumau, aua ua uma ona tapenaina e lo tatou Atua lo tatou nofoaga moni i le lagi, i le ola atalii pe a mavae le olaga nei. Faamanuia tele le Atua ia te outou tama ma tina matutua. Alofa tele atu le tatou polokalame mo outou uma, aemaise o e o lo o gasegase. O le pese lea ua tapenaina e Michael, momoli atu ai o matou alofaaga, ia ma matou asiasi atu ai ia te outou. tapenaina. Le viiga o le Atua sa outou faafogafoga mai ai, tapenaina e le tatou e le susuga i le ia Pastor Manuia Samuelu, ia po o le afioga foi ia Faumuina Manuia Samuelu, ia ua mai i le afioaga o Fasitootai, ia ua fai i lagi ia le folauga a le afioga i Leana le Tupufia, ia ae o lo o mau pea ana galuega ma ana viiga o le Atua pei ona ia usuina ma ia fatuina ma faaleoina a o maua le soifua ma le ola. Fai mai ia upu o le pesea a Manuia Samuelu lea ou te ataata ai ma ou mafaufau. E leai se isi o tatou na vaai i le Alii, e leai se isi o tatou na vaai i le Alii. Ia e moni lelei ia le ia upu o le pese. O au, o si o matou Ekalesia, e ese le pele i lou loto o le matou Ekalesia. E kemisi lava foi le matou Ekalesia i lou soifua faale-faatuatua. Ia, o le matou Ekalesia la, e masani i le tulaga lea e te alu i le lotu ma avatu sau uo. Ia, a avatu sau uo, ia, e i ai ni nai faamanuiaga laiti foi ia e te maua pe a e le ni faamanuiaga tau tupe, leai o mea tau e faafiafia tele ai pea oe e te alu atu ma avatu lau uo. Ia, ua i ai le matou pese lena e faapea e come to Sunday school, ia, le faapalagi o le pese. Ia, ma le ma lena e sau i le aoga Aso Sa, ia, sau le isi pese, bring your Bible too, ia, lo e te sau ma aumai lau Tusi Paia. Ia, ma le isi loa fuaiupu lena e 3 ai fuaiupu, bring someone with you. E faapena la le agaga o le matou Ekalesia, ke manaia lava pe a e alu ma avatu sau uo e faalogologo i le upu a le Alii. Ke fiafia lava la e fai le galuega lea e ke alu ma ave lau uo i matou lotu. Ia, matou o muamua, toe o lona lua, toe o lona tolu. Ua vaavaai pea, vaavaai pea, ia, e oo i le taimi lea e fai ai, aua foi si o matou Ekalesia e sisiva, e fai lava taga a le tagata ia e ave ai lana ia viiga i le Atua, e faasaoloto ai lona finagalo, ia a o le i. Ia, e i ai foi la le taimi lena o le matou sauniga e ave ai lea o viiga a le tagata ia, e pule lava oe ia i upu e te faaneenee ai le Atua, na te faaneenee ai i le Atua, ia pei o le faataitaiga, ia viia oe Tama, faaneeneeina lou suafa mamalu, o oe o le Tupu o tupu. Sa pei o faa-Samoa foi lele lea e fai faatulima, ia a o matou ia si matou Ekalesia, ia o lau la lena faatulima i le Atua e tusa e o a lava upu foi e pei foi o ta, ia afio mai, maliu mai, a matou la, si matou Ekalesia, o a uma lava upu e te manao e faaneenee ai le Atua, ia e ke tautala lava oe ia ma avatu la oe ia faaneeneega i le Atua. A o au keegi la ia na matou o atu, moeigi, moeigi pula, moeigi, moeigi pula. Ia, fai mai loa lea, musumusu mai loa ia au, le isi uo. O le a ea le mea, ou te siva pe leai? Sisiva. Kou te le iloa o atu i le lagi, fai mai e sisiva, ae kou te le iloa sisiva, sisiva. Ko e a lea. Ia, fai mai loa lea. A o le a la le isi mea lea? Lea la pei ona ou faamatalaina, a pei o le faatulima ia tatou Samoa, ia ae matou foi ia na ia lagona faaneenee. Ia, fai atu, vaai, a o a so o se gagana, e te le iloa ke alu atu i luga i le lagi po o se, pe Saina le Atua. Ia ona toea ai lava lea o le... Ia, ou te misia ai lava la, ua ou faalogologo nei i upu o le pese lea e sau nei. E leai se isi na vaai i le Atua, e leai se isi o tatou na vaai i le Atua. Ia e moni upu o le pese, moni ma le faamaoni, a o tatou faatuatuaga ia ma o tatou, ia tatou te o lava e tusa ai ma Afioga Paia a le Atua. Ia e i ai foi ia nisi faasea ua ka vaavaai atu foi i nisi foi o aposetolo ua faaleaga foi le talitonuga foi o isi Ekalesia, ia e manua ai lava le loto pe a tilotilo foi ia i ia lagona ma ia foi aga sa faaali foi e lea Aposetolo, pei foi ona talanoaina foi i Toleafoa ma le Afioga i le Polofesa i le taimi ua tuanai. Ia, ua tatagi atu ai fua makaika foi ia i lata vaavaai i ai i aga ua fai foi e lea foi tamai Aposetolo i ana foi ia, i lona foi ia talitonuga faale-faatuatua. Ae e tele, e i ai taimi e kiliva ai tatou loto e le tiapolo, e manumalo ai le tiapolo i o tatou loto. O le tele lava o le nofoaga lea ua nofo ai le tiapolo, o totonu o Ekalesia, totonu o Ekalesia, e na e nofo ai le tiapolo e faavaivai lou soifua faale-faatuatua. O au la, a i ai ni faalogologo i ni tagata e tautala i ni mea e pepelo, e tautala i se mea e lualuagia, o lou le fiafia ia i ai. E oo lava i le faifeau, tulou lava faifeau, o lou le fiafia ia i ai. Ou te faaigoaina tagata nei mo mea o puaa, mo mea o magu, mo mea o tiapolo. Aua foi leaga lea ua o i totonu i i e faalavelave le tapuaiga a le Atua, a le fanau a le Atua. Mataulia foi, e ala ona e alu i le lotu, e te alu e te vivii i le Atua. E na o oe lava ma le Atua ma lau tapuaiga. A i ai la ni mea e faalavelave e te faalogo atu e le sao, e faakegikegi ona fai, ma e le tatau e le moi ma le faamaoni, o mea la na fai mai le tala a le Tusi e anakema, anakema mea na e le lelei, e faalavelave ai ia oe ma lou soifua faale-faatuatua. E, o lea ua savali nei le 59, e le i atoa le 59, toeitiiti lava atoa o ou tausaga. Ma e ta te faafetai lava i le Atua foi i Lana pule faasoifua, ia aemaise foi o lagona ma manatu. Aua e pau lava lea o le meaalofa na fai meaalofa mai ai le Atua ia te au, o le tautala sao, tautala ma le faamaoni. E te le fiafia lava ou te alu i se mea e te faalogo atu e i ai se misa, e i ai se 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 le se le lotogatasi. Mafua la ona le lotogatasi ona o lea e finau isi i le mea moni ae finau isi i le mea sese. Ou te le fia manao lava la ou te mafua ai i se i se i se mafutaga faapena po o se Ekalesia e afaina ai lota soifua faale-faatuatua. E matuai afaina ai lava lota soifua faale-faatuatua i ituaiga o mea ia ta te faalogologo atu i ai ma ka auai. Pau lava le mea, ia, a tupu mai ni mea faapea i se mea ta te alu i ai, pau lava le mea o le malolo, vaai se isi mea e saoloto ai lou soifua faale-faatuatua. E pei foi o totonu i aiga latou, a i ai se mea e tupu i totonu o aiga, e taumafai lava e fofo le faafitauli lea, leaga e le manuia pe afai e tupu pea le mea le lelei lea i totonu o so o se aiga. E faapena foi le soifua faale-faatuatua o le tagata ia. E le faapea e ala ona o i ni lotu e o e fai ma auauna a isi tagata. Leai. Ia o ai nei puaa o le a o atu ai foi isi tagata e o e fai ma auauna a le Atua, auauna a le Atua. Ae le auauna i isi tagata. E leai faamolemole faafetai lava ma lou faaaloalo. E o e auauna i le Atua, faaneenee le Atua. Pau lava lena o le galuega lea lea tatou te faia o le faaneeneeina o le Atua. E tusa ma le agalelei faifaipea o le Atua, e tusa foi ma le alofa tulenoa o le Atua iā oe ma lau fanau, iā au ma lau fanau, lea aso ma lea aso ma lea aso. E le mafai ona tatou totogiina i ni tatou galuega le alofa faifaipea o le Atua, ae e te mafaia ona e totogiina i lou faafetai, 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 ma e faia le finagalo o le Atua i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi. Ia, e malie foi le isi aso, ou alu lea i le matou lotu. Ia, ou te taitai la i le le matou aoga sa. Matou aoga sa toeitiiti lava 100 tamaiti, ae le taulia ai ia faiaoga sa. Toeitiiti oo i le 20+ faiaoga sa. Ia, sau la, a o au foi, matua malosi lava le ulaula, tulou lava le faafofoga mai. Sau lea ua uma le matou lotu taeao, ia soo loa ma pesepesega a tamaiti. Ia ou faatifa mai loa i fafo e kope nai tapaa foi ia se lua e faamalie ai le manaoga o le gutu, ia a o le i amata le aoga sa. Ia, uma le isi tapaa toe alu atu le isi tapaa. Ia, ae masau mai loa le isi fafine sau i totonu o le falesa e alu agai le hall. Ia, lea la e saofai mai isi loomatutua e toalua i le nofoa, o au la ou te tu, e le mamao. Na ona sau lava o le fafine pasi matou fai mai, Ehe! Ua kale faamaela le fafine i matou, i luma o nai loomatutua, a o tusa la o la e u atu i ai lou tua leaga o lea e ula lau tuaa. Tulou lou faafofoga mai Samoa. Ia, ou tilotilo atu loa lea i loomatutua, ua li mai nifo a nai loomatutua, ia ae o i luga aipolo o ou mata. Ua matou le iloa po o le a lea mea. Ia, toe sau foi lea o le loomatua, toe sau foi toe pasi foi matou luma e alu i totonu o le falesa, toe fai foi le mea, Ia, o le mea lava lena e tasi, tilotilo mai i luma ua li mai latou nifo, tilotilo atu foi au, alu i luga aipolo o ou mata. Ia, uma loa lea ona ula o lau tapaa, ou alu loa i le hall. Ou te alu atu la la e pisi mai lava le isi tina e fai lana kuka. Aua foi o matou, e uma lava le lotu ma toonai ai lava i o i le falesa, i o i le hall. Fai atu, tina, se i aumai lava si ta ipu vai aua e i ai la le matou sipi. Aumai lava si ta ipu vai vevela lena. A o atu le tina ki mai le ipu vai vevela maoti. E le inu ai ia vai vevela i ai o na tapaa, leaga o na, fai lava le oti a tina. Ia e inuinu lava lau vai vela foi lea. Aua o le taeao malulu foi tai pei foi o lenei taeao, se o le mea lea e tuai ai tatou polokalame, oka se malulu. Ia, inu lava lau vai vela, inu le vai vela, a o la e sau lava le oti a le tina lea le umukuka. E le se oti foi lele, a o ana tala malie e fai mai ai ia matou lea le au ulaula. Ia, o la la latou te faalogologo lava ma ou akaaka i le oti a si tina lea le umukuka, ae toe masau mai foi ma le tina lea na lea na kaletale foi lele faamaela i luma o nai loomatutua atoa ai ma lau afioga. Na ona sau lava a oso mai totonu fai mai, Litia! O Litia, ia o le isi ou, o le isi, ia fai ia le tala a le isi loomatua, o le isi ou suafa. Ia o le isi ou igoa lena e lauiloa ai foi au e toatele foi o le matou au lotu lea Assembly of God. Ia leaga o le igoa sa faaigoa ai e le Ekalesia Assembly of God. Ia, Litia, o a lau tala ia ua fai ia te au? Ia o au, ua ta te. A o ta ita nei, ta te le faia lava se tala o se isi. Aua foi, ou te le manao foi i se isi na te faia maia sau tala, leaga o au ou te fulufululele. Ou te faalogo loa i se mea, ou te sae lava i le tagata lea, e faapena uiga. Ai, ou te iloa la le mea na tupu, tou te silafia le mea na tupu. Na ona ou tago atu lava sasaa i lalo lau ipu, lau ipu vai vela i luga o le laula. Ou tu ifo lava i luga ma le ipu ki velo ai lava ma le tiga lea. Alu ou toele i lalo, alu atu lava le ipu ki sasa i le hall guki lili. Ou toe tago atu i le isi ipu ki, o le a lau uma lava i ai ipu ki lea, aua foi o le matou hall e seki muamua lava matou laulau foi ia, aua le matou toaga'i faatoa o i le lotu ma le agasala. O uiga la ia faapea o lea ou te fai atu ai, ou te faaigoaina ai tagata ia mo mea o tagata le migao, o ata le mafaufau, e o i le lotu ma uiga ia, e o e ave latou uiga le migao ia i totonu o le lotu, e faaali ai i i latou fia tagata ma le latou tala pepelo, mea uma faapena. Ia o lea la ou te ataata ai, a i ai la ni nai tagata foi ia e faapena i se Ekalesia e te alu i ai, alu ese ai, maumau lou taimi. E ala ona e alu i le lotu na e alu e tautua i le Atua, vivii i le Alii, fai galuega e finagalo i ai e viia ai le Atua. E te le i alu e fai ni galuega e viia ai se tagata. pe saga lifi, ia o ai foi ia puaa e. Ia, ngā, o lou tala lena. E te, ua mafua ona fai le tala, ona o lou faalogologo i le, i le pese lea, manaia lava le viiga o le Atua. Ia, ae mo le matou vaega lea, le ami sa matou a, sa matou i ai i nei, le tatou ami, ia, aemaise foi le Air Force, latou e na agalelei mai i le tatou faamoemoe i le Aso Toonai. Ia, o lea ua uma ona totogi ia tatou, le tatou hotel. Na ma, na ma o i le potu, na talosaga pe faamolemole se i, se i ma tilotilo lava i potu o le hotel. O le potu la lea na ave ai ia maua, o le, tusa o le potu pito i sili lava na laitiiti o le hotel. A o le potu, e lua ia mo double bed, faapea e i ai foi la ma le nofoa umi e i ai i totonu, a o le matua tele lava o le potu. Ae fai mai ia le saunoaga a le vaega, ia o le matou potu pito i laitiiti lava lena. Oka le manaia o le tatou faletalimalo, lea ua lea ua outou silasila mai i le pepa lea, ia o le tatou lisiti lea lea ua uma ona totogi. Ia o le aofai o tatou potu pei ona outou finagalo i ai, ia matou lea sa i i, sa talanoaina i le Aso Toonai, ia atoa ai foi ma le faafofoga mai o tama ma tina o e na le i mafai, o tupu ma ee o e na le i mafai ona ona auai mai i le tatou tausala, ia ae na agalelei mai pea. Ia e 24 tatou potu ia malilie faatasi i ai e totogi. E 18 tatou faipule, ia atoa ai foi ma nai tatou faipule foi ia e i ai ia le Gatoloai, ia faapea foi ia Tiavea, ia Tialavea Hunt, ia ma isi le atoa i ai le 24. Ia e ui lava ina le i pale mai, ia ona o le tele o le tupe o le faatosina a le FASA, ia a o lo o mulimuli pea nai faipule ia i tatou HRPP lagolago malosi i so o se mea. Lea la ua ou taulimaina le tatou lisiti lea lea ua uma ona aumai. Ia e 24 tatou potu na alu ai lea o le $21,984 Ausetalia, $21,984 Ausetalia. Ia, ua tea atu lena mea tele, pei o le mea tele lava lena lea na feagai ma tatou. Ia, a o le pepa lea lea ua ou taulimaina, ia o le pepa lea e faaaogaina ai le hall lea a le Ekalesia Kuliki lea e latalata foi i ai i le motel lea tatou te, i le hotel lea ua tatou totogiina. Ia o le tau o le hall e $4,950, $4,950, ese mai ai ma le $1,000 lea o le bond pe a i ai se mea e faaletonu, o lona uiga o le a le toe maua uma mai le tatou bond, ia po o le le toe maua mai foi. E $1,000 la, ia o le bond la lea e totogi e le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia a o le tatou $4,950, ia lea sa totogi i le tatou tupe lea lea na maua i le tatou tausala i le Aso Toonai. Ia, o le tatou tupe la lea ua totoe mai ai nei, $3,515 90 sene, $3,519 90 sene, ia o le tatou tupe lena lea ua totoe mai, mai le tatou tupe e $30,449 90 sene. Ia, viia le Alii, faafetai tele lava i le alofa mai o le Atua, e ala foi i le musumusuga i finagalo ma loto taitasi o e sa agalelei ma fesoasoani mai i le tatou faamoemoe aua le tatou taligamalo. Toe tasi le tatou faamoemoe lea e totoe, toe o le aso 17 o Aokuso, ia lea foi tatou te toe, tatou toe sisiva ai foi, ia aua le tatou, tatou tapenaga mo tatou pasi, tatou e felauai ai ia le tatou aumalaga, ia aemaise le tatou Aso Toonai, ua tasi lea aso tele tatou te le silafia pe toafia i latou o le a auai mai le tatou Aso Toonai lea. Ia aemaise foi ia le tatou taualuga a lava le mea o le a toe ai, ia o le tatou taualuga lena e auau ai, auau ai ia tatou taumafaiga nei, amata mai lava i le faletalimalo, ia aemaise le tapena i le tausiga, ia. A o le tatou faletalimalo foi la, e $30 i le tagata e taumafa ai i le, e taumafa ai i le breakfast. Ou te faafetai lava ua i ai le tulaga lea i le breakfast, ia, aua o lea e totogi mai le tatou faletalimalo mai ia mai i le aso Tofi, totogi mai i le aso Tofi seia paia le aso Gafua ia tatou taumavae ai i le aso Gafua. Ia, lea la e breakfast mai lava i le aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai, aso Sa, ia ma le aso Gafua, ia ona taumavae ai lea o tatou. E le i oo la i ai le tatou totogi i le aso Gafua i tulaga na tau breakfast, e $30 a le tagata, ia ae e te afio ai, pule lava oe, e buffet foi lea, pule lava oe i lau taumafa. Ia, ou te Ua ou fiafia tele ai i le tulaga lena, ma le tatou tautigaina foi tatou te tau o e fai ni taumafataga mo si vaega sia, ia ae togi lava le $30 a le tagata, ia taumafa fiafia ai lea, ia ona tapena mai ai lea ma le faamoemoe. Ia, aua o lona uiga na o le breakfast tatou te tilotilo i ai po o le taumafa ti i le taeao, taumafataga ti i le taeao, tatou te tilotilo i ai, ia, lea la ua tapena uma e le faletalimalo, ia, tatou tapena lava lea o tatou mo le tatou faamoemoe i le aso Faraile, aso Toonai, ia faapena foi ma le aso Sa i le tatou polokalame ma le Afioga foi i le Taitai Sili. Ia, o le faamatalaga lena, ia, a o le tatou faamoemoe lea i le aso 17 o Aokuso, ia, mo le tatou aso Toonai, ia, atoa foi ma tatou pasi, felauai ai le au, le aumalaga, ia, aemaise foi le tatou taualuga, le Siva Samoa, e faauma ai tatou galuega lelei o lo o faia mo le faigamalaga a le HRPP. Ae faamanatu atu foi i le mamalu o le tatou atunuu i latou e le i uma ona totogi mai latou laulau faapea foi ma o latou nofoa o le aso 4 o Aukuso faamutaina ai le totogiina o mea nei ia i le tatou fale lea e fai ai le poli i le aso Faraile, aso 4 o Aukuso, faamuta ai tatou peimeni ia e faamolemole atu ai foi ia i latou e le i oo mai latou peimeni i o latou nofoa ma laulau, ia tou utagia maia lea faasilasilaga. A o le pese lea e momoli atu ai le alofaaga i lau faafogafogaaga Samoa i lenei taeao, aemaise lava foi i latou o e sa gapatia galulue malosi mo le tausala ua uma atu nei, nai tama ma tina matutua, tupu ma ee, ia aemaise le mafuta mamao mai Hawaii, Amerika, o Brisbane ma Melepone, o le pese, aemaise foi Kalaisitete i Niu Sila, o le pese lea mo outou, liliu mai, tatou malu taeao. Ia e alofa ma tali le lefo. 24 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ke le iloa pe na e saasaa mai le viiga o le Atua lea faatoa uma atu nei i le momoli atu i le Atua o tatou taulaga o le loto faafetai ma le loto fiafia, tusa ai ma lona fesoasoani mai i le tatou faamoemoe. Aua o nei mea uma tatou maua ma tatou taliaina, ia o mea uma o meaalofa mai le Atua. Sa faatupuina foi e le Atua le finagalo alofa i totonu o lou finagalo ma loto, tatou te faitaulaga ai pei ona i ai i le vaiaso ua tea nei, viia ai le Atua i ana faamanuiaga ma Lona fesoasoani mai. Talu ai lea ua mafuta mai ia le Afioga i le Tapaau Faasisina aua foi le tatou malu taeao, ia e sao lava au, ua malosi lava le suka o si mea. Ia i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i lau Afioga le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao o le Tonumaipea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua maua i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi aso fou o le Atua po o le taeao foi o le Atua pei ona tatou masani ai. Ia, e le i avatua foi se faamatalaga i luma, e mua pea ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, ia aemaise foi le mafutaga faaifeipea ma le mamalu o le atunuu, e faapito gafa lava i tama ma tina matutua, ia uso ma tufaafine o lo o faapena ona tatou auau faatasi, tatou te galulue i lenei foi itu o le lalolagi i luga o upega tafailagi, e faapena ona tatou faaalia ai pea le moni ma le faamaoni o le Atua, Malie lava. aemaise Viia lava le Lona Alii. alofa ma Lona agalelei ia i tatou e ala i fesootaiga ua mafai ai ona tatou feofaofatai Lona alofa i lea taeao ma lea taeao. Enu, o le a le mea lea na e taua ua o le suka po o le a le mea lea ua e taua? Ae le i faia le malu faaleagaga, e lelei lava lau talanoa malamalama, ae leaga lau talanoa pogisa. O le a le mea lea ua e e Ua e faapena? silasila atu i le taimi lea ua oo i ai, o lea o le a afa le 8, a o lenei e le i faia le malu taeao. O lona uiga e foliga mai ua matua ua matua sumalie lou suka ua e tuai mai ai i lenei taeao. E mataulia e tau loa le suka o le faaolataga lena. Ia, o lea la na ou alu e fai mai le faaolataga a tama ma tina matutua. A o lea ua e pei ua e tauleagaina le. Ke silafia foi oe Toleafoa mo le suka e tumu i ai loi. Ia, faafetai lava i le mea sili na e te manatua le aoaoga a le Tusi Paia, alu e vaai i le loi. O le loi e faapena ona faaputuputu, ia faatonutonu, ia oo mai loa taimi faapenei, ia ua mafai ona tali atu le loi ia te oe. Ia manuia le tatou malu taeao Toleafoa. Ia, faafetai lava Inu, ua tatou sagisagi ifo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao matagofie. Ia, o le faiga lava lea o le agaga o lea aso ma lea aso. Foai mai lava e le Atua mea e faafiafia ai tatou, aemaise foi lagona e mafai ona tatou autasi ai, tatou te fiafia ai i ana meaalofa. Ia le aso lenei, le aso 17, o le masina e 7, 2024, faamauina ai foi lenei foi faatofalaiga, malu faaleagaga tama ma tina i luga o upega tafailagi, e faapena ona faalogologo, ia faapena foi ona faamalosia pea i latou i so o se taimi. Lea ou te toe ofo alofa atu foi i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau la mo lenei taeao, ua maua mai le Tusi o Filipi, lona mataupu e 4, faitauina le 12 ma le 13, faamolemole Ainuu. Ua ou iloa le mativa, ua ou iloa foi le mauoa. O i mea, mea ia lava ou te i ai, o i i mea lava ia ou te i ai, ma mea uma e oo ia te au, ua aoaoina ai au ia ou māona ma ou fia ai, ia faula'i, ia faula'i mai mea ma ia oge mea. Ou te mafaia mea uma lava, ona o ia ua faamalosi mai ia te au. Se i toe faitau mai le fuaiupu 13 faamolemole Anu. Ou te mafaia mea uma lava, ona ua ia faamalosi mai ia te au. Ia faamanuia le Atua i Lana upu. O le upu lena a le Atua mo i tatou lenei taeao. Ua maua mai lea i le fuaiupu e 13. Ou te mafaia mea uma lava i le faamalosi mai o Keriso ia te au. E ese foi le manaia o taumafa o lenei taeao. E le gata le manaia ae a tatou ola ai, tatou te malolosi ai pea i le itu faaleagaga. E lua lava savaliga o lo o tatou savavali ai nei. A o lo o tatou savavali i totonu o le lalolagi e ala i le sailiga o le amiotonu o le Atua ia tatou taunuu i le ala o le faamoemoe. O ia mea uma e suesueina ai tatou i lea aso ma fesiligia ai tatou i lea aso, ae o lo o mai foi le faamalosiau a le Atua e ala i Lana Afioga Paia, tatou te talitali atu ai le tele o mea o lo o faapena ona feagai ma outou ma tatou uma lava i lea aso ma lea aso. Atonu e galo i le tagata, galo ia te au, galo foi ia te oe. Ae ou te talitonu, e aoga pea le tatou fetufaai e faamanatu ma ola ai. O le toatele lava na o le faalogologo, a o le tele o taimi e fesiligia ai oe, ia, taumafai e ola ai pe a faapea e te le o ola ai. O le taua lena o le tatou faamanatu. Tatou te le faamanatu fua, tatou te faamanatu i le savaliga o le ala o le faamoemoe. Lea la ua faamanatu mai ai tatou i lenei taeao, e mafaia mea uma lava i le faamalosi mai o Keriso. Amuia oe pe afai o lo o faamalosi atu Keriso ia te oe. E te alu fiafia, te faigaluega fiafia, e manava ma le fale fiafia ona lua lo toalua ma Keriso. Totonu o polokalame, so o se mea e te auai, a tautai e Iesu lou aso, ma lua faatasi ma Iesu, aoka se manaia o lou aso. Le agaga lena ua tatou oo atu ai le tatou savaliga. Tatou te faamatala i lea taeao ma lea taeao le upu a le Alii e fesoasoani ia i tatou. Tatou te le savavali fua, tatou te savavali ona o Keriso. Ua aumaia lenei vaega o le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao e toe faamanatu ia i tatou, e leai se mea e le mafaia ona faia pe a tatou faatasi ma Iesu Keriso. O upu na, o upu na na fetalai ai le Aposetolo o Nuese. Ou te mafaia mea uma lava i le faamalosi mai o Iesu ia te au. Tuutuu ifo la i se isi itu le tatou faasoa. Le a la sou lagona, po o le a foi sou lagona, po ua tatou taunuu la i ni mea o lo o e talitonu ma tatou talitonu ai na finagalo ai le Atua ia tatou taunuu ai? I se isi faaupuga, ni mea i lou lava tagata, mea lelei, na e toe fesiligia lea, o le mea ea ua ou taunuu i ai pe leai? Ua ou taunuu ea e fai fuafuaga a le Atua lea e talanoa mai ai le tatou malu faaleagaga i lea taeao ma lea taeao? Ua ou taunuu ea i ai po o le mea ea na o le faalogologo i ai? O lagona na e aumai tatou te talatala ai le uiga o le upu a le Alii i lenei taeao. E mafai ona tatou faia mea uma pe a tatou faatasi ma Iesu Keriso. Ia, pule oe i lou tali, e aoga e faatupu manatu, lui ai lou olaga, lui ai lou olaga, lui mai tatou, aemaise le taua ma agaga leaga o lo o tatou feagai ma i tatou. Aua ne i o tatou fefefe, aua e moni lava upu a le Atua. Aua foi ne i e maluia i se tagata, faapea o se tagata ua poto i le a ma le a, aua. Ia e savali i le amiotonu a le Atua. E sese, e le lava au upu, a o lou lava tagata ma le faatinoina o au galuega, o lena e iloa ai lou savali. O isi, e ese lava mea e tautatala ai, ese mea e o e faatino. E loa lou savali i le tatou finauga o lo o fai nei. Faamaoni. Faamaoni o tatou upu. Faamaoni o tatou tautinoga. Afai o tatou loto gatasi, la tatou o e finauina le amiotonu o le tatou atunuu, a lea ua mai lenei taeao, e mafai ona fai pe a tatou faatasi ma Iesu. E ese le manaia o talia mai e le Atua ia i tatou, e faalototeleina ai le tatou finauga. Le lau fesiligia tatou i lenei taeao, po o le mea ea ua tatou taunuu i le tini lea. Ia, o la e lava ia te oe le tali. Ae mafai ona faapea se tala a le tatou malu faaleagaga i lenei taeao, e faatusaina i tatou o ni tagata foi lea o e tamomoe i se marathon. Ia, o le faigamalaga po o le tamoega le taaloga lea, afeleti lea, e i ai ona tulafono. E le faapea e te tamoe, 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 e sau kakalagoa i tagata o lo o maimoa atu. A uma ona e savalivali la ia tilotilo po o ai la o pasi mai oe, po o le mea foi ua e alu e pasi se isi na toe tamoe. E le faapena le savaliga a le Atua ma le tamoega o lo o tatou i ai. Ioe, e alu lava i le Tulafono. Ae vaai la i le tagata tamoe, e alu lava se i taunuu i le tini. E faapena foi le tatou faigamalaga umi i le olaga o lo o tatou malaga ai. E faaauau pea, faaauau pea le tatou faigamalaga pe a taunuu. Afai la e foai mai e le Atua ia tatou le manava tatou te faimalaga ai, ia la tatou te malaga. Ae i ai le taimi, te i ai ua le manava, ia, ona pe loa lea o lau manava, ua e taunuu le tini. E faapena le soifuaga o lo tatou i ai. E tumau pea le alofa o le Atua ia tatou, ma foai mai pea lona manava ia tatou i lea aso, tatou te ola ai. Na manavaina e le Atua le ola i le amataga, o lo o tatou manava ai pea i lea aso ma lea aso. O le meaalofa foaifuaina mai na a le Atua. So se mea te i ai i le lalolagi nei, te manavaina le ola o le Atua. Le ola lena o lo o tatou talanoa ai i le tatou savaliga o lo o faia nei. A e tamoe foi i le marathon, ia o le tulaga lena, e te le tamoe tamoe ae oso i tua. E alu lava se i taunuu i le tini. O faiga a le Atua i le olaga kerisiano, o le aoaoina ma faatupuina Lana Afioga i totonu ia i tatou. O mea ia e tele e ao ona tatou manatua. E le o lava le faamanatu ma le aoaoina o tatou ia tuputupu le Afioga Paia a le Atua i totonu o tatou tagata. I le a lea? E ala i le usitai ma le tatalo i le Atua i se mafutaga vavalata ma Ia. Taimi lava e te tago i le Tusi Paia, e tatalo i le Atua, mafuta i le Atua e ala i Lana Afioga Paia. Sa tatou faasoa foi le isi aso, vaai se faifeau paia, vaai se tagata paia, se tagata e te ave i ai lou talitonuga o lo o i ai le upu o le Alii, se tagata tatalo. Tele tagata Samoa tatalo. Talatalanoa i ai ma ave lau Tusi Paia ia ola le upu o le Alii i totonu ia te oe. Ma o ia foi na te faaatoatoaina i tatou. Po o le a lou vaivai ma lou faatauvaa, talitonu mai oe e faaatoatoa e le Atua. I auala e te le iloaina e aumai e le Atua ia i tatou. O le faataitaiga o Iesu Keriso. A te aulai lelei lava i le tatou Alii Faaola, o lo o aumai ai le faataitaiga o lo o faapena ona tau faamatalaina i lenei taeao i le tatou malu faaleagaga. Vaavaai ia Iesu, Iesu na ia faatinoina, faatinoina Iesu le faaatoatoaina o le tatou faatuatua. Ioe, faaatoatoa Iesu. O lea na ia faatinoina i lona onosai i luga o le satauro. Tautau mai Iesu i luga o le satauro. O le ata vaaia na ia i tatou o tagata kerisiano ma tagata finau, tatou te savavali e finau le amiotonu o le Atua. Na manatu faatauvaa lava Iesu i le mā ma le maasiasi, i le i faatauvaa ai e Iesu nā mea. Ona o le a? Ona o le olioli o Iesu ua tuu i ona luga, ua afio mai o ia le nofoalii o le Atua. Na e tusia i totonu o le Epelu e 12, faitau le fuaiupu e 2 ma le 3. O faataitaiga ia na faia e Iesu mo tatou. O lagona ia o lo o tau mai ai tatou lenei taeao i le tatou savaliga. Silafia e le Atua e le atoatoa i tatou. A o Lona fesoasoani ia i tatou ua tau mai e mafai mea uma pe a faatasi mai le Atua ia i tatou. O i ina e galue ai o Ia mo i tatou ma tatalo mo tatou. O se ata ofoofogia lenei mo tagata talitonu i le Atua. E le malamalama ai le toatele, e le manatu ai tagata o le lalolagi. Tatou o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, tama ma tina, uso ma tuafafine ua atofaina i luga o le tatou mafutaga, tatou savavali. Na faataunuuina ma faamaea e Iesu lenei malaga na ia saunia mea uma lava. E ala i le tapenaga a le Atua mo Iesu, e ui lava ina totogi i lona toto mea uma, ona o le tele o le tatou sese ma le tatou faatamala, aemaise le agasala o le lalolagi. Ia ua tatou iloa mea o lo o tutupu i totonu o Samoa i si o tatou atunuu, o tatou taitai, maofa le loto, maofa le loto. Ona o le a? Tatou te le o savavali ma Iesu, ua mafua ai ona saoloto pea Satani. Le ala lea, toe timai mai lenei taeao ma le Afioga Paia a le Atua, toe manatua e mafai ona tatou faia mea uma. Ua mativa le tatou atunuu, ua lagona le leo nai Rama, ona o le a? O le taugata o le soifuaga, o le olaga soona fai, o le faasiote tagata, tele mea ua tutupu mai o fualaau faasaina, o le a mea ua le mafai ai ona fofo, ona o le le lava o le tatou mafutaga ma Iesu. Lea ua faamanatu mai ai tatou lenei taeao, tama ma tina matutua, tatalo. O le upu moni lava, e tatou te malolosi pea pe a tatou faigamalaga, pe a tatou faimalaga faatasi ma Iesu. E mafua ona tatou pauu ona o le tele lava o tatou mea tatou te sisio ai faapea o le tele o le tatou pisi. Ae aua ne i galo lea e te pisi i mea le aoga. E tupu tele lenei mea pe a tatou le mataala ma le atamamai, aemaise le tatou faalagolago i lo tatou lava tamaoaiga ma le poto ma le punaoa ua tatou maua. Lea ua i ai i le taimi lenei. Maua mea, soona fai le olaga e afaina ai le fanau o kerisiano o le Atua o lo o i totonu o si o tatou atunuu ma aiga. Ua fevaavaai aiga, e mafua mai le le lava o le mafutaga ma Iesu. Atonu e tupu ia i tatou i sina taimi, ae mulimuli ai ua tatou pauu ai ma aliali ai le tatou vaivai tele. Tama ma tina, e le i finagalo le Atua tatou te malaga ia tatou faimalaga i lo tatou lava malosi. E le o le finagalo lena le Atua i le tatou tamoega o lo o fai nei pe a faamoemoe i lo tatou malosi. Ae na o le malosi na te tuuina mai, le malosi lea a le Atua o lo o tau faamatalaina, tuuina mai ia i tatou. E le o le tatou malosi le maua o mea, le toatele ai toatele o i tatou, aua. Tatou faamoemoe i le malosi mai le Atua. O le uiga lea o le tala a Paulo, po o le saunoaga a Paulo, po o le fetalaiga a le aposetolo nuuese, ina ua ia tautino mai, ou te mafaia mea uma lava i le faamalosi mai o Keriso ia te au. E sili ona ou popole i le Atua, ia i tatou, i le tatou faigamalaga faaleagaga. Ese le manaia o le upu ma le faamanatu o le Atua mo i tatou. O lo o ia te Ia tapenaga ma sauniga o mea uma tatou te moomia. O lo o faapena ona fia tuu mai e le Atua ia i tatou. Talia, tatou o ma Keriso. Lototele le tatou finauga, manuia lava outou tama ma tina. Pea foi uso ma tuafafine, fiafia tatou te mafuta i le upu o le Atua i lea taeao ma lea taeao. Faafetai Nuuu mo le avanoa. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao i lenei taeao. Lagona foi i tino ma le agaga le fiafia i faalogologo i le upu a le Alii. Faafetai foi i le Alii ona o lana upu faamalosiau mai ia i tatou i lea aso ma lea aso. Ia, e lagona lava le mitamita fai ae o le agaga ona o lea foi faamalosiau mo i tatou. Ou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso ia te au. Manaia foi saunoaga a le afioga a le susuga i le tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti. Moni lelei ma faamaoni, fai mai le Atua, tou te le mafaia se mea pe a ou le i ai ia te outou. Ia, viia le Atua. Tele taimi e tilotilo atu ai foi i le tatou soifua faale-faatuatua, la tauau lava ina mou atu, ia, ona o le tele foi o lapisi o lenei lalolagi, ia ae viia le Atua. Tatou faalagolago pea i le Atua ma Lana tala e lelei e saga faatuputeleina ai lou soifua faale-faatuatua. E le sau le isi tagata e faatuputele lou faatuatua, e faatupu lava e oe lou faatuatua. E ala lea i lou faalogologo i upu o le Afioga Paia a le Atua ma e mulimuli ai ma e ola ai e pei ona tatou faalogologo ai foi i lenei taeao. Maua lou malosi Toleafoa, ia aua le upu, aua le faatinoina o lea vaega o le tatou polokalame o le malu taeao. Mike, le se viiga o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia e pei ona tatou faalogologo ai. Viia le Alii i Lana upu. Savavali ae aua le vaivai Ia sa finau pe au langatangata mai. Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini i Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e momoli atu foi le faafetai tele ia Jonathan Pae, Jonathan Pae, le mea ia, lea na totogi mai le $200 o lona nofoa. E talu ai e le o i ai le suafa o Jonathan Pae i totonu o lou lisi. Ia, ae faamolemole ia Jonathan Pae, pe mafai ona fesootai mai. Ia, a lea o le a tuu pea i lalo lou suafa i le, te i ua ou tago tuu atu i lalo i nofoa, ia, a o i ai se laulau o lo o totogi mai ai ia lou foi, ia le 200 lea na totogi mai nei i le aso ananafi. Ia lea la o le a tuu i lalo tatou nofoa. Ia, ae afai e i ai se laulau na lea e i ai lou suafa Jonathan, ia e lelei se pe mafai ona faafesootai mai pe ke text mai foi. Ia afai e leai, ia o lea o le a ou tago e tuu i lalo lou suafa i tatou nofoa, ia lea o le a tuu ai lou nofoa e tasi, ia o lea ua uma ona totogi mai. Afai e i ai se faaletonu, ia e mafai lava ona ou toe sifi atu lou suafa i se laulau o totogi mai ai. Ia, ae faafetai tele lava le agalelei mai i le tatou polokalame ma le tatou faamoemoe. Tatou faamoemoe e pei ona atofaina nei, toatele lava, e le toatele foi nisi o totoe lea e le i totogia ia latou nofoa, ia aemaise foi ia latou laulau. Ia talitonu foi e faamoemoe foi i lenei masina, ia, ou te iloa toe pau nei pe toe 3 ni vaiaso o totoe, ia ona maea lea o le tatou laulau ma tatou nofoa, ia ma faaoo atu loa le tatou peimeni o i le palagi, ia ona tatou fiafia lava lea o tatou ma tatou mafuta faatasi. Jonathan, ia lea ua tuu i lalo lou suafa, ia ma faamau o lea ua uma ona totogi mai le $200 mo le nofoa, faafetai tele lava. Ia aemaise foi le faafogafoga mai o le o e lagolagoina le faamoemoe lenei i Sini i Ausetalia, latou e le mafai ona auai mai pei o le tina ia Lesina Leavai, Lesina Leavai, ia e ma te fia tietie atu e avatu lou laei, lou laei, ia o lea e tapena le tatou laei mo le Aso Toonai, laei uma ai lava tatou ia e taua o le lea o le ami, le ami lea a tatou i inei, lea ua tatou talimalo i Sini i Ausetalia, o le mo i latou foi e le mafai ona auai mai, po o le tina foi ia Vi Lauano. Vi, ia e mafai lava ona ma tietie atu e avatu lou laei pe a e finagalo i ai. Ia pau le mea, ia o le fia iloa o mea tou te alaala ai, ia ma o atu lea e avatu tou laei o tou, ia a o le faleie lea i a le Saina lea i St Mary's, aua i St Mary's le shopping centre e tasi lava le faleie la e i ai. Ia o i ina la e taofi ai le tatou toniga, e te alu atu lava tau, e te alu atu e tala mai lau ie i le toniga a le HRPP, ia ona alu lea o le Saina e tala mai ia lou ie mo le tatou toniga lena i le Aso Toonai. Lea la ia Lesina Leavai, afai o faafogafoga mai, e uma valaau atu, ia ma te fiafia e tietie atu i lenei aso pe a uma le tatou polokalame, momoli atu lou laei aua le Aso Toonai. A o le aso Faraile, ia e pule lava oe i lou laei matagofie a ia lanu moana, tatou moana faasoloatoa, lanu moana lou laei i le Aso Faraile, e faapena foi la i le Aso Toonai. Foi latou o e fia laei i le toniga lea ua uma ona taofi i St Mary's, ia la e tusi ai lava le igoa, le suafa o le HRPP pe a fia laei ai i le Aso Toonai lea, ia aua le matagofie o le tatou faamoemoe. I lou ava ma lou faaaloalo tele Toleafoa. I faafetai lava mo le mo le uso lea ia Paea i lana nofoa pei ona tuuina mai totonu o le tatou account. Faafetai lava i Nu'u, ia lea ua faafofoga mai, ia o lo o faamauina i lalo. A o le isi tulaga lea Ainuu ua e taua foi le toniga o le ami, ia, ne faapea tagata ia ai o le a avatu le totogiga ami foi lea Ainuu. Ke ma ke isi toeaiina faapea. Toniga lava ia a le Malo. Pei o le toniga foi lea manusina Bert Joseph a. Ke lo faapea se se toniga faapena. Nanu mea mata foi le foi le leai o le toniga o le tatou ami le aso lea pei ona fofoga leai o le teu fogalaau lanu moana. Ia e o lo o i ai ia teuteuga uma lava ia faapena ona atagia mai ai le agaga o tamā ma tinā matua aemaise ai le itupa o tinā. Ia, aua o le mea lenei, ia, e fai lava e tinā ia le toniga ma alu atu ai ma tatou. O le a lava le toniga e finagalo ai le itupa o tinā, ia ua alu atu ai ma tatou, afai lava la tatou o faatinā i le aso lea. E malamalama foi le Afioga i le Taitai Sili i le ami ae atu na o tinā le ami lea. E silafia oe Toleafoa, ua ou manatua lau saunoaga. Fai foi lea o le toniga a le matou a tinā a le matou Ekalesia mo le mo le a foi, mo le mo le Aso Sa o Tinā a. Ia, ou alu loa lea sii atoa le taaiga i o i le saiga e sui ai ia, ia ma, ma ave ia ofu foi o tinā, laei o tinā e, e foi e fua i ai latou, latou, ia latou pea o le toniga a. Ia, ma ave ai la ma le ofu tino e tasi, e sui ai se ofu tino o le matou faifeau. Ia, ma loa lea sui, ia, sau loa lea o le suisui i le aumai i luma o lou fale, e taatia ai i luma i lou fale, aua e sau ou te le o i ai i le, taatia ai lava lea i luma o lou fale le. Ia, ou alu atu loa lea ua ou mimika lava e, ou alu foi lea i o i le matou aoga pese o le matou Aso Sa o Tinā ma, ma ave lava le taga pepa lenei. Ia, na la ua tusi uma ai lava e le, e le suisui suafa o tinā, ma aua e le toatele foi lava ni tinā. Ia, oo atu loa i le matou faifeau, tatala ifoga le, le laei o le matou faifeau, ua sui faapea e. Ua pule kasi foi. Ua pule kasi foi ma le matou faifeau. Lona uiga la ua tusa la le suisuiga ma le talalelei. Pei le ina ua uma le tauvaga a, ua uma foi le tauvaga pese a le isi a, le isi Ekalesia na, ia ona omai lea i luga ia tuu atu loa le avanoa i le isi tauaso na a, ia e na te faia mai sana faamatalaga o le a sona finagalo i pese a le aulotu a, ia na tua tauaso faafetai atu. Taaloga lenei o le Ekalesia, e sili le Ekalesia i le toniga. A la e tauaso e le tauaso e le O le mea lena e oo ai le toniga o le tatou Tusa o la na tuu atu le avanoa e sau e togi pese ae la ua sau togi togi. Ioe, o le ala muamua la na tautalaga, ka aumai le igoa o le aufaipese, ia ua sili latou i le toniga. O le mea tonu lava lena lea e tau faamalamalama atu ai i le tatou ami, a, ia malamalama lelei le ami. Ne i te i ua mafaufau se isi i le, a, i le, i le ituaiga, le ituaiga ofu ami foi nale, a. O le, le ami o tatou, tatou te mulimuli lava, o le mea lava e finagalo ai le itupa vaivai, ia o lena la tatou ai. Ia aua o le mea lea e i ai nei, a, e tau foi o le blue heart, a, a o tatou, o le lanumoana, o le fugalaau lanumoana, a, tatou te agai ai. Ia maua le agaga o le tatou ami, a, o le tatou ami foi a, ia o lo o matua tumu i tinā matua, e i ai le sina, e i ai se tulitika. E leai foi, e leai foi lava se leaga pe a vaai mai i le mamalu o le aumalaga mai Samoa ma Niu Sila, ua pea uma atu foi ma le ami. Ma tama. Te iloa faatoa maua ni ami malosi mai o i Niu Sila, a o nei tatou i nei, ia latou vaai e i la faatino e. E fai la ia le, ia le pule tasi a tinā ae fai mumu. Ai lu, e le o se ami foi la tele e faamatala. O la ua i ai lava le matou toniga ua sui, ua i ai lava le matou ie faitaga ma tamā, e le se mea latou faaopoopo mai fua gasikeke ia matou. Ia malo lava Toleafoa, ia o tala lava foi e maua ai foi le ata, ua iloa foi fai mai ia le talitonuga faafomai aua o taeao foi le tatou polokalame ma doctor. A toaga lava i te ata, ia o lou soifua maloloina foi lena. Ia, o le ata la lena tau le ata lelei, a o le ata amu lea ou te soso atu ai, e le o taliaina e le matou vasega. Ia malo lava Toleafoa. Ae Toleafoa, E i ai ia lea fai mai ia ia Tiosa Faatonu ia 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 Mataia a. Muumuu te o le afoa nga. Ia vaai lea ia, ia lea ua sao mai, lea ua sao mai faamatalaga a Tomasega. Tau le sese o le faamatalaga o le toniga. Ia e Lea lava i ai lava E sao matou. lelei lava Mataia. O le a matuai ou faasaga e fai fifi O le a faasaga e fai fifi fifi o le muumuu o le kolafoa. Ia ae malo lava. Ae Toleafoa, e tatala mai sou finagalo e tusa foi ma le ma le poloketi lea miliona, na poloketi miliona lea aua o lea sa agiga lava le saunoaga a le a le a le sui usufono lea, ia po o le Minisita foi o Faatoaga, tuuina atu i outou lima e pule outou i le mea e fai ai. Ia, o le tele la o le poloketi lea a miliona, o lea ua foi, ua faaliu uilipaelo, ua faaliu ili, ua faaliu suo, ua faaliu suo tipi, ua faaliu pa, a. Ia, ae mataulia, e le i taua ni miliona o ni pa ma ni miliona o ni o ni suotipi ma ni miliona o ni sapelu ma ni to'i ma ni vaeane le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu, mo ni miliona e tuu i lima o tupe, o miliona o tupe. Ia, a lea sa ou faalogologo foi i le fonotaga o totonu o le Palemene o talosaga nisi o sui usufono i o latou auala galue o latou itumalo ma nuu. Ae fai mai ia le tali a le Minisita lea e feagai nei ma galuega tetele lea i alatele ma e faapea mai le Minisita lea ia Olofiti Vaai, e le toe faia e le Malo ia le ia le ia ni auala galue, e na o le alatele lava e lea o le a fai e le Malo. A o auala galue o afioaga taitasi, ia, lea la e tuu ae i le Komiti o le miliona, ia o i ina e talosaga i ai mo le faaleleia o outou auala galue Toleafoa. E la sou finagalo e mafai ona tatala mai mo le miliona lea lea e vevesi ai nei le mamalu o le atunuu. Faafetai Enu. O le mea muamua, e muamua loa e tilotilo tonu a le mea tau o le miliona. Faapei foliga o mea nei o miliona. Talu mai la le faiga palota talu ai, o lea ua tatou iloa nei le miliona. O le susuga ia Laauli, ia, lea ua i ai le latou vaega lea ua form up nei ia le Minisita lea o Agalosa, ia faapena foi ona tali mai le susuga ia Olo. Lea la ua amata ona vavala mai ata o foliga o mea o tau miliona. E tau loa le miliona, e vaai sao lava lea i foliga o Laauli. Ae vaai lava i foliga o le Minisita lea, la e kaukau ai le miliona ma miliona ma miliona ia te ia. O lea ua nofo lava ia ia ma faamatala mai le atunuu, o ia la e faulalai ai miliona. O tagata e talanoa i mea nei o miliona Ainuu, o lea la ua tatou vaai nei, o fea miliona a le atunuu? O fea ua i ai miliona a le atunuu? Vaai loa i foliga o Laauli. Vaai i foliga o Agalosa ma foliga o fuina le o le au Minisita ia lea e talanoa mai miliona ma latou aumaia miliona. Aua o lea ua aumai nei le mau a le atunuu e faatalitali mai miliona ae atu ma uilipaelo, o atu ma iliafi, o atu ma sapelu, o a isi mea? O atu ma pa, ma avatu ai ma nei mailei puaa, toeitiiti maliu ai se isi. O nei mea uma o latou o atu ma latou, e le o ni miliona. O miliona la i totonu o mafaufau o le aualii ia ma tagata nei. Lea lava ua tatou vaavaai nei, o fea la i ai miliona ia lea na ia latou faapea e tuuina mai ia i tatou. Ia la ua tatou iloa, o la i totonu o tagata nei. O miliona uma lava e vaai foliga o Laauli, ma mea uma e fai e Laauli, ia, o miliona mea la e faaaoga ai. O ana pisinisi faga, o ana pisinisi ia lea e faatali ai le atunuu po o afea lava e tatala ai le tofa a Fiame pe afai e i ai se tofa, o la e faatali le atunuu. A lea ua tatou vaai ai, o mea na tau miliona Samoa, lea e faaaoga ai e le vaega lea, o fai ai latou pisinisi. Lea ua tatou vaai i pisinisi, ia, lea ua vaai foi nei ua i ai le isi pisinisi lea a le aiga o Laauli i lona, no. Tatou vaai i mea faapenei, Tatou iloa ai la ia lea, e talanoa mai lava latou, o la e ia latou miliona o le atunuu. Tufa miliona o le atunuu e pei ona outou polomisi mai ai. Lea foi la ua susu mai le susuga i le Minisita ia Olo ma faapea mai, e le o toe faia e matou ia le tulaga lena. Auala galue. A o a latou mea e fai? O a latou mea e fai e ese mai ma mea ua fai e le HRPP? E le tatau ona outou toe faia na mea o mea na faia e le HRPP. O a latou mea ia e fai i le taimi lenei, ese mai ma galuega a le HRPP, ae ua aumaia faaupuga e faamoe ai tatou ma faamoe ai le atunuu faapea, matou te le toe faia le mea lea. A o a latou mea o fai? O le mea lena e tatau ai ona tatou mateia le pepelo o miliona a tagata nei. Lea e faapea mai, o mea nei o le a faataunuu i miliona. Ia a taunuu miliona lea ua tatou vaai i le tele o mea ia e tutupu mai le taimi nei, lea e vaai tino atu ai le mamalu o le atunuu, tupu mai lea aso ma lea aso ma lea aso, i le pepelo ma le taufaasese lea. Lea la ua talanoa miliona, lea ua e fesili mai te au i le miliona, a lea e te vaai sao ai foliga o tagata e talanoa i miliona. A lea e goko ai tele o miliona i totonu o latou manatu ma latou mafaufau. Mea lena lea e fesiligia mai po o fea la miliona ia e talanoa mai, ae e talanoa ia Laauli, e talanoa i miliona. O Laauli toatasi na ia alaga leotele ma faapea atu, o le a tuu atu i outou lima. Mea na tau miliona. Na la ua fiu le tatou atunuu e faatali le faatinoga, a lea ua faatali e faatino e na ia ana miliona. A sue la miliona a le atunuu, o lea e fesiligia i totonu o le tatou Palemene, o fea mea lea e teu ai miliona a le atunuu? Lea la ua tatou taunuu mai i le saunoaga a Olo lea ua e faapea mai nei, fai mai matou te le faia auala galue, a o a latou mea e fai? Miliona. Lea la ua tatou talanoa mea ia faataunuu i le miliona. O a miliona? O uilipaelo, e leai ni miliona e nu. Ioe, o sapelu, ia fia. E no pe na o le $4 le tau i nei Ausetalia o sapelu. Ae fai mai o le miliona. Ah, o mea uma nei, o mea tau faavalea. O le faigamalo lenei, e i ai le latou faaupuga faapea mai, o le uluai faigamalo lenei ua latou aumaia se miliona i le atunuu. Leai, o le uluai faigamalo lenei ua latou faavalea le atunuu. Mai faigamalo uma talu mai le Malo o Samoa, o le faigamalo muamua lenei ua latou faavalea le atunuu i mea tau miliona. O le sao lena. Ma o le mea tonu lena ua le vaaia i taimi uma nei. Na o le faavalea le atunuu e fai ai mai e aumai tatou tupe e tufa ua taugata le soifuaga. A o le a le mea lea e tupu nei? Aumai uilipaelo. E sao lelei le saunoaga a le Afioga i le Tama a Aiga ia Tupua, e aiga na mea. E aiga. Mea tonu lava na, e aiga na uilipaelo. E le faapea e tagi mai le tama ona faapea lea lea e te alu atu e aumai se uilipaelo e saka mai, tulou le faafofogaaga mamalu a le atunuu. E te vili i lou atalii po o lou afine i fafo, pe te fai i sou alo po o fea i totonu o Samoa, ia aumai se mea o mea lea ua fia ai le tama ma le tina o fia alu e vaai le fomai, fia avatu e fai le mea lea o le faalavelave lea lea. E le faapea e vili, hallo, faamole mai ni ta sapelu na se fitu, mai ma ni ta paelo na. Leai, faamolemole. O tupe e fai faalavelave. O le mea lena e fesoasoani i le atunuu. O lea la ua e fai mai nei i le saunoaga a le Afioga i le Minisita lea, ma faapea mai, matou te le faia ia finale. Aua tou te faia, ua uma ona fai e le HRPP. Pau lava le tou mea e fai, na o le faalelei. Faafou ma faalelei ma faatoatoa, aua e le faapea e alu lava pea le tausaga, 2 tausaga o le a tumau ai pea. O atu outou e faalelei, ae le faapea tou te le faia. E tatau ona tou le faia ua leai ni tou mea o faia. Lea la e faaauau pea le tou faavalea. O isi poloketi faamoemoe i le miliona. E a miliona? Ua i ai ea se nuu o Samoa ua faatino le upu faapea ua tuu atu atoa le miliona i o latou lima? Afai e leai se mea, o lo o faaauau pea le tou faavalea i le atunuu. O outou uma ia faapea mai o le uluai pati lea ua latou aumaia se miliona, leai, o le uluai faigamalo lenei ua latou olegia le atunuu, po ua latou faavalea le atunuu, o le a avatu miliona. E i ai le eseesega o mea na i nuu. Tele le eseesega ma mo le tuuina atu o miliona i tou lima, ma le leai o ni miliona ae tuu atu suotipi. O le eseesega la o mea ia e lua i nuu, o le tau faavalea. O le tali la i le mea tau le tagata tau faavalea, o le alu i Tanugamalala. O lea la ua aumai nei saunoaga ia, aua o lea ou te tali atu i saunoaga lea e te faapea mai, fai mai o le a le faia galuega auala galue. Na fesili lea o le atunuu, a tou mea e fai? Fai mai e aumai miliona. O a la tou galuega e fai? O a ni poloketi ua outou faia talu ona outou tutū mai? E leai ma se mea. Tatou talanoa foi i le uafu Ainuu, aua o le vaega lava lea o le miliona. Lea ua tatou te talanoa nei i le uafu, na o le atu e tavali faamanaia. Mea na tatau ona fai. Tavali faamanaia, ioe, ae fuafua lea e taugata le soifuaga. Aua e leai se mea e mafai ona outou faia. La e fai mai e tele tupe a le atunuu. O fea la tupe mai faatino ai mea nei? O fea la tupe? Lea fai mai o miliona, o fea la miliona? Na o le talanoa fai mai la e keu, keu i fea? O mea uma nei, o lea ua lata mai le faiga palota. Ua malamalama Samoa, Laauli ma outou uma ia e faia outou pepelo i le atunuu. Leai, e tau atu pea le Maota o Samoa i aso uma lava. Ua malamalama le atunuu i outou pepelo. Ua ila le atunuu. Ua maooga le atunuu. Ua malamalama le atunuu i le faauigaga o le tou soli faavae ma le tou soli tulafono. Ua malamalama le atunuu e leai se tofa a le Palemia o lo o i nei, aua e le faamatalaina mai outou mea pepelo. O ai e tatau ona faamatalaina mai o ole nei Minisita le atunuu? E tatau lava ona taamilo e foi atu a le Tamaitai Palemia. O lea ua alalaga le atunuu, tatala le tofa. O le a le umi e faatali ai le atunuu? A na o tofa lava e alu ai le afu o le atunuu. Ia o le tali lena o lau fesili ia Ainuu ma le faaaloalo lava. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, a tatou i ai pea i le miliona Toleafoa. Lea foi sa agiga mai foi i luga o le nusipepa lea le Observer le, le faitioina lea foi sa saunoa i ai le Afioga i le Taitai Sili i le suesueina pea lava o le faaaogaina o le miliona muamua, a tau ia o le fia miliona, o le fia miliona muamua a le itumalo lea Lepa Toleafoa. A o lea e maua mai ia, le gata foi i le itumalo lea Lepa, ae faapena foi i le itumalo lea Faasaleleaga 5 lea e i ai ia le afioga foi i le alii faipule ia Peseta, lea foi ou te silafia uma lava e le mamalu o le atunuu, o lea ua aveese e le Komiti o le miliona ia le afioga i le alii faipule ma le taitaiga o le miliona lea i le itumalo lea Faasaleleaga 5. Ae Toleafoa, o lea e maua mai le faamatalaga faapea, o le tele foi ia o faitio a tagata i le a le itumalo lea a le, a le, a le, a le FASA, a le itumalo, a faipule o itumalo ia e tu mai ai le FASA, e uiga lava i le miliona. E le o sao foi le faaaogaina o le miliona ma e le, ae leai ma se... Ua uma foi la ona oo i ai i o i le Ofisa o miliona faitioga ia a itumalo ia e tulai mai ai ia FASA e faipule mai ai i itumalo ia, ae leai ma se aliali mai o faitioga nei Toleafoa. Na o le HRPP lava lea e tulituli, aemaise lava le itumalo o le Afioga i le Taitai Sili Toleafoa. Malo, pei ona fai atu, a tau loa le miliona Ainuu, e vaai loa i foliga o tagata nei. O le uiga le fai atu e vaai. O le uiga ua ou lave fau e saunoa Toleafoa, pei o se, o se faa, o se faailoga lanu, o se faailoga lanu le, ma o se miliona foi, o se poloketi foi ua fevaevaea'i ai itumalo ma nuu Toleafoa. Le uiga lava, e tele lava mea leaga, o mea leaga e aliali mai i le poloketi lea, ae leai ni mea lelei Toleafoa. E pei le mea lena lea e tau faamatala atu le uiga o le o lau fesili. O lea ou te lea ou te be aware i lau fesili. O lau fesili ia te au pei e foliga mai e faailogalanu uma mea uma nei. O lea la ou te faamatalaina foliga o le miliona. Mai le uluai taimi na tautala ai Laauli i mea nei o miliona i Nuu, o le agasala. O le agasala vina le mamafa le mea lea na fai e le susuga ia Laauli, o lona oole o le atunuu. Malie lava. Mea na tau le ole tupulaga. E te pepe loa loa le atunuu pe te oole le atunuu. Ua tatou iloa lea Laauli na pepe loa lana pepelo na faamaonia i totonu o le Maota Fono o Samoa. Le mea lena lea e tau avatu ai le tali o lau fesili Ainuu, le tulaga ua tupu mai, talanoa loa i miliona, na o mea e pepelo lava. O lea e fai mai latou i luga o tulaga uma nei, ona o le a? E mafai ona ou faapea le faaupuga o le miliona Ainuu, o le agasala. Le agasala lea na malele ai Laauli ma faamatala i le mamalu o le atunuu, o le agasala lena lea ua tupu mai. E le manuia ai se isi i le agasala fina lea Ainuu. O le miliona lenei, o le agasala. O lea la ua tau vaai i le faatinoga o le miliona o le agasala, ia, lea ua i ai nei. O lea la ua fesili mai nei, la e taumafai lava ia le, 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 le afioaga o Finale o le afioga i le Taitai Sili, a, taumafai e faamama le agasala lea, a, fai le mea sao. O le faatinoga la e Finale le afioaga o le, o le, o le itumalo o le Taitai Sili, tusi lelei e le vaega, Aua o tagata nei i totonu o le itumalo lea, o tagata faapitoa lava i mea faapenei. Tusi lelei lava le latou lipoti, uma lelei na tusi, ave loa i ai. La e silafia e latou ua aumai le agasala. Tusi lelei le mea e kilia ai le agasala. Avatu loa e kilia le agasala. La e maua ese ai le itumalo lea mai itumalo uma ainuu. La e maua ese ai, ona o le itumalo lea o lo o i ai le paiaaga o mea uma. Faamalamalama lelei ona o le afioga i le Taitai Sili. Lea la lea ua uma lelei ia ma le afioga foi ia Auelua Enari. Lea la ua uma lelei lava na faatulaga, tuu uma loa i ai. O le a le mea ua tupu? Ua pe le agasala. Ia ua avatu leva le fiafia loa le miliona, a. E vaai atu, ua pe le latou agasala na avatu. A. Ua avatu le latou agasala i le afioaga le Taitai Sili, ae faamama mai o, a, le toto o Iesu Keriso, faamama atu lenei agasala. Tusi faalelei le mea na alu ai le tupe, tusi faalelei mea uma nei, avatu loa ia. O le a le mea ua tupu? Toe o foi toe fai le isi agasala. A. O le a le isi agasala? Le Tulafono, a, leaga ua mataga le latou agasala ua avatu, e le taliaina, ae faamalamalama lelei mai. O lea la ua tatou vaavaai nei se i tali la lau fesili. Lea ua e vaai mai nei, e fia la ni itumalo ua maliliu le agasala ae le tau tatala mai. La la i ai itumalo le tau faaleo mai. O la ua fia gagana mai, a, a faalavelave, e le iloa tusi le mea lea faamalamalama mai le agasala lea. O la e ua uma ona gagana, a, a la e taofiofi e le auvaega le faaleoina. Leai, leai. A lea ua i ai upega tafailagi e omai ai faamalamalama mai le atunuu. E afai lava ua uma ona fai lava, afai e latou te taofia i luga o le latou polokalame, a lea e avanoa le Maota o Samoa e faamalamalama atu ai, a, tasi lea afioaga, a. E le aoga le mea lea o lou komumu i tua, a, ae te le sau i luma. O luma e fai ai talanoaga, ae le o tua. Lea la ua tatou vaavaai nei, lea e matua manino lava le afioaga i le Taitai Sili. $200,000 tusi lelei alu luga o mea o faiga faavae sa aumai ai. Le a le mea lea ua tupu nei? Ua pe le agasala. Ua aumai le mea sao. Ia aumai loa le mea sao feita loa. Ua mama. Ua iloa ai le latou pepelo. Toe taumafai e fai se isi Tulafono. Ia lea la ua vaavaai atu nei isi itumalo, ua fia faataitai uma lava i le itumalo o le Taitai Sili. Aua o toatele o latou aufasa lea e taitaia mea ia, a, o la e iloa e itumalo e pepelo. A, lea la ua fai mai e oe le pa le, le faataitaiga sao lava, ia la ua maliu fasia ai le tele o itumalo. O le mea lea e tatau ona fai, a, o le faatalitali faiga palota, lelei. A, a o le taimi lenei, le avanoa le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e faaleo ai le piopio o tagata nei. O miliona nei avatu, e le ni miliona. O mafaufauga pepelo a tagata nei. E le, atonu e le sao le Afioga i le Taitai Sili, atonu e mafai ona e faavalea nisi, a, ae le mafai ona e faavalea le mamalu o le atunuu. A lea ua laga mai le mamalu o le atunuu, lea ua faaleo mai le faitio o le atunuu, e le pepelo lenei tagata Laauli ma ana miliona. A, ae a vaai nei mea e fai e Laauli, na o miliona, miliona, miliona. O a mea la e maua? La e maua ai la ana miliona. Ae a le atunuu? A o ni ana miliona, o miliona o le atunuu. A fea tutufa mai a mea e ave keu. O le a mea e keu ai? Ae leaga keu, o le a? O le ua ave le tatou miliona e keu fuafua faapea la atu e tufa atu i tagata. Manaia. Tau sao mai tagata o lea la tufa mai miliona i le tausaga o le 2026. Tau sao mai le mamalu o le atunuu, o le tausaga na e avatu uma ai miliona e tufa atu. Ona fiafia lea o le atunuu. Aua le faatosina i le palota. Leai, na ona avatu talia le atunuu ae palota le atunuu i le HRPP. E leai ma se isi e toe taliaina lenei faigamalo. Ia aua foi o le agaga lena, ave faamalie ai ina ia palota mai ia tatou. Sa sao le mea lena le mea lea e i ai, leaga sa matua malosi le pepelo o le vaega lea, ae leai se isi na tulai mai e fai le tetee. Toetoe lava a oo faatasi tagata leaga e leai se ofisa faasalalau i le taimi lena e malosi e tetee atu la pepelo nei. E le toe sao la le mea lena i nuu. Tusa o le mea lea ua popole nei, fai mai, a tatou e ave uma lenei miliona lea e totoe nei a faigamalo lea i tatou, ave uma lenei tufa. O le fesili la, a tatou le malo mai, o le a le mea e tupu? O Tanugamalala. Mea tonu lava lena la ua i ai nei le fesili. O le fesili tele lea ua i le vaega lea, afai ae le toe pale mai, o Tanugamalala lava le tali. O le faasilasilaga foi lena ua fai e isi faipule a le FAST i latou itumalo, ona o lo o fesiligia pea le miliona, fesiligia pea po o le a le mea ua le atoa ai le miliona, o le a fea le mea ua fai i ai le miliona. A o le tali lena a isi faipule ia na faamatala mai e tagata. Ia, ou te le iloa pe sao, ae faaleo pea le faamatala maiga o tali a isi faipule. Aua tou te popole, o le tausaga mulimuli lava e aumai uma ai lava miliona ia, tupe ia e ou ai le miliona e tufa atu ia outou. O tala na lea ua faamoe ai ia isi afioaga. Ia ae e manaia foi la le saunoaga a matou autusitusi lea faapea mai ia fetu o le apai Salesulu, na o Na o Laauli fia Malietoa lava ma lana fanau ma ona aiga faapea ma faipule uma a le fasa na e manuia i le latou miliona pepelo. Ae o lo o oi lava le atunuu lautele. Ou te faasaoina le saunoaga lea a Fetua o le Apai Salesulu ia, ia, ia Laauli. Ona la Toleafoa, o lea ua fai le pisinisi a, tatala le pisinisi a Laauli ma le toalua o le faletua o Laauli ma lana fanau i Niu Sila. O lau fesili, a le a le mea na le tatala ai lava i taimi a o faipule ia Laauli? E le, e le afford ina, e le mafai ona fai, leaga e le lava tupe. A lea ua matua lava lelei le faasoa a Laauli mo le manuia o lana fanau, a o lele lava e valea tagata ia e o lagolago Laauli. Malo le lagolago ia Laauli. Lele ua milionea le fanau a Laauli, ae a oe ma lau fanau? E a oe ma lau fanau? Mea na lea laina o ia le HRPP e lagolago le afioga ia Tuilaepa ma le HRPP. Leaga e moni ma le faamaoni le alofa mo Samoa uma, Samoa uma. O kou silasila o fai ni pisinisi a alo Tuilaepa talu na tulai mai Tuilaepa i le faipule? Leai. Pau lava le mea lea e i ai alo o Tuilaepa o le galulue i totonu o Ofisa i Samoa, faaaoga lo latou atamai mo Samoa e sii ai i luga so o se lala o galuega o lo o i ai alo o Tuilaepa. Ae a alo o Laauli? Ia, fai le pisinisi, aisea? Malosi tele le lagolago a outou ia le FAST. Malo! Ke ofo i le tou le loto kiga, ia na e leai ni tou faleoloa, leai ni tou pisinisi, ae na lava tou te o e lagolago pogisa. Ia lagolago pea Toleafoa. Fea mea na i ai ia tupe, le a mea na le faia ai i la aso? Leai se tupe. A o le a mea ua mafai ai ona faatino nei? Tele le miliona ua taulimaina Toleafoa. Leaga le mafai la aso koe o le kaula o le vaa la e kaukau. A o le taimi la nei, ia lea ua tatou vaai mo le vaa e alu e leai se kapilipili. Ia la tatou vaai ai. Ou te ofo i se Samoa e toe fai sana ekisi mo lenei vaega faaupufai. Ke ofo. O au ou te le ofo ai nuu. Leaga o lea ou te iloa ua taunuu mai le taunuuga. Pei ona ta fai atu i tatou loto tetele pea. E le faapea e uma aso o le Alii. A lea e sau foi. O lea foi ua latalata mai le aso e fai ai le faamasinoga a Samuelu ia. A, ia le iloa po o lena e ena ai foi si ou alii ia. O lea foi ua tatou vaavaai o lea e faatalitali po o le a le taimi e tali ai le tatou Tamaitai Palemia. A, aua e le mafai lava ona taofia le tatou polokalame, leaga o ia lena, o ia lena o lo o maua ai le mapu o le atunuu. O lea la ua e talanoa mai i pisinisi o le fanau a Laauli, e le oo tele la se faamatalaga foi lena Toleafoa i le tulaga lena. Pau lava le mea e oo i ai lau faamatalaga i pepelo a Laauli e fai, lea ua fua mai ana pepelo. Fua mai ia ai? Fua mai ia te ia. Manuia ia ia. Tatou vaai i pisinisi faga a Laauli ma lana fanau, e aumai i totonu o le atunuu faasolitulafono, e leai ni pemita. O ai lea sa gafa mai ai? Lea ua tatou vaai i le alii lea o Ponifasio, le tasi lenei tagata o lo o lafilafi mai lalo. Matua lafi lava lenei tagata. Ae le malamalama le atunuu le tele foi o ana solitulafono. Lea la e mafua ai ona faitio le atunuu. Ua alaga ma faitio le atunuu ona o le leai o se tofa Fiame. O a fea e tatala ai le tofa a Tamaitai Palemia? A lea ua sau fai mai ia mea ia i tatou, o le a tuu i luma o le Palemene. O a fea e faamatala ai Ainuu? Lea lava e talanoa mai pisinisi, lea ua afaina uma mea uma nei e mafua mai luga ia Laauli. Lea la ana fai le faaiuga a Fiame e uiga i le vaa lea na sau, e leai ni pisinisi a le fanau a Laauli e toe faia. Malie E fai latou pisinisi ae le o i ai le latou sui i luga o. Ana tatala le tofa a Fiame i le miliona lea po o fea e teu ai miliona nei, ua leai se vevesi o le atunuu, ma e leai tutupu foi nei mea uma. Toleafoa, Se i ou tali atu ai i le vale lele ai valea o mativa faasavalu. A, mativa, ia ai a sau mativa elo, tulou a Samoa. O ia fia loko leaga, o ia loko leaga ia puaa. Ia i luga e ke maua se paupau a la e tele mea a le fanau a Laauli a e ke fia, e, ia, Ia, o le mea lea e fai mai ai tagata loko leaga, a loko leaga lea e fai le tatou polokalame. E te vaai mai lava o lea e tautala atu le tagata e fua i nau faamatalaga. E le o se loto leaga tau le mea mea na tau le tautala sao i luma o le mamalu o le atunuu, faamalamalama le atunuu, leaga lea foi la sau le tau faasese. Ia, o le a le mea ua toe vave ai na mou ese ma lau komeni, ua laki ma ke fao foi i tua i le faletu i tua. Ua e tele migao ma e le mafaufau o lea e oi le mamalu o le atunuu i le faigamalo lea. Tatou, ia, taimi nei, o taimi o le faamalamalama. Aua lava ne i o tatou foi i le mea nei Ainuu. Matua faamalamalama le mamalu o le atunuu, le ogaoga o le soli faavae ma le soli tulafono ma le pepelo, a, lea ua tatou vaai nei. A na tatala le tofa Fiame, e leai se vevesi o le atunuu. Afai na sao mai tonu i auala piopio, se i toe liliu foi le tofa sisitu, fai faalelei le tatou atunuu. A lea ua tatou vaavaai nei, amata mai le tamaitai Palemia, le a ma ua le fai ai sou saunoaga i o Minisita ia, lea ua vevesi le atunuu i le latou pepelo o lo o fai mai nei. O lea la ua tatou vaavaai nei i le faatamala o le tamaitai Palemia. Le ala foi lena e faapea ai le atunuu, e le o i ai lava sina tamai poto po o sina tamai atamai po o se tofa o i ai. Aisea? Leaga e le o faaalia mai. Approve le tala a Toleafoa pe faamautinoa le tala a Toleafoa. O le tatou tamaitai Palemia na soliina le faavae, soli ma Tulafono, totogi e Samoa le $750,000 tala mai le afu o le atunuu i le Peresetene o Faamasinoga. Mea la lena ia malamalama ai le tamaitai Palemia. E le fefe le tatou polokalame e faamatala atu ai, aumai se tali o lo o faafofoga le mamalu o le atunuu. O i o lo o faaleo atu ai le fesili, aumai se tali o le a mea e fai Minisita ia piopio. Ua faamautinoa ia le susuga ia le Sui Palemia ua na faataua le ua pako i le palagi. E ui lava la ina toe fai i tua ia auala e toe faafoi ai ma le a lava na auala e le te le taitai lava agamaia na mea, ae tatou vaai i lana solitulafono ua ia faataua. O lea la ua tatou vaai i le matautia ainuu o le tatou tamaitai Palemia. Afai e le mafai e le tamaitai Palemia ona faatino le galuega lea, ua tatau ona toe faagasolo le atunuu, toe saili le atunuu i ni tagata e faia le tatou Malo. O le mea moni lena ma le faamaoni. E fiu e feita mai ia Toleafoa, leai o le mea sao lava lena. Lea ua tatou vaai, a sau le Minisita o le pepelo, sau le Minisita o le pepelo. E fai mai latou i le polokiki, faamolemole, e leai ni polokiki ia matou, o pepelo uma mea ia tou te faia. Mo le polokiki le mea lea na fai e le Afioga i le Taitai Sili o manuia ai Samoa. Mea na tau le polokiki e finau mo le lelei o le atunuu atoa. Mo le tagata polokiki ainuu, o le taitai lelei. Le ala foi lena o lo faapena ai ona faalagi e le atunuu le Afioga ia Dr. Tuilaepa, o le Taitai Sili. O le tagata fai polokiki e manuia ai le atunuu, o taitai ia e manuia ai le atunuu. O le vaega lea, e le ni polokiki, mo mea o pepelo. Mo mea o polokiki palapala. Pepelo, e sao ai lau Afioga Toleafoa. E maumau le palapala e ave i ai, o le pepelo. O le pepelo lea ma se siama e pau lava mea, pepelo. Mea tonu lava lea ua i ai nei. Lea la ua tatou vaai i le tamaitai Palemia, mafua mai i ina i lou talitonuga i nuu, lea ua sasao faaafi Laauli. Sii i luga le totogi o le tamaitai Palemia, 200,000 ma ona tupu tala. A o le a le mea lea e fai? Oi le atunuu ae sii i luga lona totogi. Ua fai sana fuafuaga i mea nei. O le a mea le, o ai le fautuaina le tamaitai Palemia? Leai, o upu sao lava lena. E le ese le tamaitai Palemia, ese tatou, e tutusa uma tatou i lalo o le Faavae ainuu. Malie la. E tutusa uma tatou i lalo o le Faavae. Tasi lava le tagata o lo o faapena, o faamalumalu, o le Afioga i Le Ao o le Malo. O le a la le mea lea e tupu nei? O le a se vaaiga a le Afioga i Le Ao o le Malo i mea ia e tutupu mai? O le a le umi lea na tatou faatali ai i mea ia ua faamaonia? O le a le umi o tatou faatali? Lea ua faamaonia le soli faavae solitulafono a Fiame. Sa sao mai lalo i le faaiuga a Satiu. Sa sao mai ai. O lea lava e tuu sao le iuga soli faavae solitulafono a ua faaaoga e Satiu. Lea la tatou vaai nei fai le faamasinoga a Fiame ma le Afioga i le, fina le, le President o Faamasinoga. Ua soli e Fiame. Soli le Tulafono. Malie. A lea ua oo le vaega lea sii i luga le totogi o le Palemia. O fea ni Palemia na te solia le Faavae soli le Tulafono ae sii i luga lona totogi? O Palemia uma a soli loa le Faavae, soli le Tulafono, alu i luga le mafala. Pau lea o le Palemia, amuia lenei ituaiga Palemia inu, ae logo e toe pite se isi tagata lenei ituaiga Palemia faapenei, e soli le Faavae soli le Tulafono ae sii i luga le totogi. Ke silafia oe Toleafoa, o manuia lava i la le tino nei e pala. Ia, a o le silafaga a le Atua na e faamaoni i lou tofi, Palemia, ia o i ina e fai ai le, fa, le, le faamasinoga a le Atua Toleafoa. Ia, tuuai pea ia latou e olioli manuia i pala, ia a o tatou, tatou olioli tatou manuia mai le Alii i le tatou finauina ma faaleo le mea moni i aso uma, aso uma, aso uma, aso uma. Lea la e kulioso mai ai maile ia ma taifau ia a le faasau faavalevalea mai i ma faapea mai e loko leaga. Loko leaga ia ai? E uma, e ala nei ina manogi uma tagata ia o le tofi faipule. Ia uma le faipule, ina toe alu lava lea o le tagata ia i lona nuu ma lona aiga e kuikui ai ona nifo. O ai la e fia loko leaga i ni tagata kuikui nifo? Toleafoa, yeah. Talitonu foi ia ua lata ona faaiu le tatou polokalame, ae ou te manao lava e aumai lau piano. Pe i se isi mea e te toe fia salanoa i ai? Leai, lea ou te faitauina ia komeni a le matou vasega. Ia fainale, ou te manao fainale leaga tele o taimi e matou te faasoa faatasi lava ma latou ma fofoga atu foi le latou faaleo atu foi o latou lagona. Ae o le mataupu taua lea ua e talanoa ai Nu'u, o le mataupu foi e faapena lava ona gasegase ai pea le tatou atunuu, faamamaia ai pea i aso uma, aso uma, aso uma lava. E ao pea ona tatou tautatala. Lea la fai mai tagata fai mai o le loto leaga. Leai, o le tagata loto leaga o tagata nei, tagata manatu faapito. Se i lau atu lava ia le matou komeni leaga na e tuai ona lau mai tou komeni. Fai mai le uliu, ae o Ainuu ma Toleafoa, so o se tagata pepelo lava e gaoi. E faapena foi le tagata gaoi o le sifi o pepelo. E i ai Agalosa, Leuakea, ma Pogifasio, ia faafetai lava i le matou au tusitusi. E te talitonu foi Toleafoa, e tele lagona o le mamalu o le atunuu, lagona o le mafatia, o lagona o le ita, o lagona o le le fiafia i le faigamalo o lo o i ai nei. Ae le mafai ona faaleo, ia avea foi le tatou polokalame tatou te faaleoina ai o latou finagalo Toleafoa. Ia, pei o le tulaga lena, manaia foi finagalo o le matou vasega faapea mai, se iloa foi e latou sa fia faitupe i miliona na faasee ai le taimi o le palota. So le pe pe le fuafua, ia, o le, e le valea le itumalo o le, le itumalo o le Afioga i le Taitai Sili. Pei o tulaga lena e tau mai ai, ua avea lava le mea lea na fai e le, le itumalo lea le Taitai Sili, ua avea ma auala foi na le maua ai le tali o tele o le pepelo lea e fai nei. Malie lava. Lea la ua avatu nei, ua tilotilo mai nei pe a ave i le Faamasinoga, o lea na mulimulitai lava le itumalo i le faatinoga o le, o le, o le, o le, o le, o lenei foi latou o le miliona. A ua avea ma mea, ua maua ai le latou, a, ia, lea la ua, ua tu mai le taimi nei, a, ia, ou te le iloa lava e au ia i nuu po o le a le mea ua tuai na toe o atu e fai le palota. A, na o a na talitonuga, i faatoa vaai lava Toma, faatoa talitonu lava Toma ina ua vaai i manua o Iesu. O mea lea e manao ai le vaega lea, seiloga e uma le aso 26, se i taloka atu le saualii ia. A, ia, matua iloa loa lea o le leaga. Mea lea na loa te faatalitali ai pea le malelega le ao o le tatou Malo, a, ia tatou tatalo i le Atua. Tatalo pea i le Atua. Aua ou te talitonu, o le ao o le tatou Malo, na sao lelei lana malelega na fai, toe foi i tua fai le faiga palota. E te tau loa le malelega a le Ao o le Malo, ona ou ona ou manatua ai loa lea le pese a le EFKS, Le malelega e luga. Ai no, e le mafai, e le mafai lava. A, o le malelega na i luga, a, lea toeitiiti lava oo mai le aso, le, lea toeitiiti lava oo mai. A o le malelega le ao o le tatou Malo, ua leva ona faataunuu, a, e le mafai la ona tatou faatalitali ai. A, afai lava e le malele le ao o le Malo e fai sana fuafuaga i le mea lea, mama tatou, a, mama lava tatou. Lea sa tatou faaleoa atu luga le, le leo o le atunuu, a, matalia le atunuu lea i luga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. La e faafofoga mai le ao o le tatou Malo, a, le Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, la e faafofoga lelei mai ai le toeaina, a, o lea e avatu le tuualalo a le atunuu, ua oi le atunuu, ua soli e Fiame le Faavae, soli ma le Tulafono ae totogi i tupe a le atunuu le $750,000. Lea ua tatou vaai pisinisi a Laauli, ua tatou vaai i vaa, ua tatou vaavaai ma tatou faalogologo i tala o le 400 eka. O mea nei o pisinisi na alu Agalosa kaseni, o mea uma nei, la e faafofoga mai le Ao o le Malo. Afai e le tatala e se malelega o le Ao o le Malo, ua mama le Maota o Samoa viiga o le Atua. E le mafai ona tuuaia. A le tuuaia e tatou le tele o le au faasalalau tala pepelo ia, a, a lea la amata ona tala'u i le Tulafono. O le faaleo o le mea sili lena, o le galuega a le Agaga Paia o lo o musumusuina. Ia, o la e musumusu. Ua faafia ona musumusuina Fiame. Tatou faaleoa atu i luga i nei auala uma lava na faaleo ai, e le taitai au usitai mai le Tamaitai Palemia. E aua la tatou te popole, ua uma le tatou galuega. Tuu atu le galuega a le Agaga Paia i tatou vaavaai i mea lea tupu. Uma le tatou galuega na fai i le Ao o le Malo. Ioe, lea ua tatou vaavaai ai. Lea e fai mai le tatou matua i lenei aso i nuu, a tatou faatasi lava ma le Agaga o le Alii, Iesu Keriso, e mafai ona fai. A lua faataunuu. A na leai le Agaga o le Alii ia tatou, e le mafai ona tatou tautala. O le a mea e le tautala ai se tagata, e le o i ai se agaga o i ai. La e nofonofo ma mea o le agaga o le pogisa. O le agaga o le malamalama ia ola Samoa, faaleo i luga i vaitaimi nei ua tatou i ai. Ia, afai la e tutupu mai ni mea i ou luma, a, pe te i ua tuitui atu le faitotoa tatala mai o Iesu, a, ia, mea la na mama lelei le leo o Toleafoa. Ia, atonu e paopapa le faafofogaaga o le au tulou, oi, oi, oi le kau na e kau i tagata na e omai i le kovesega. Tagata foi na e faapea mai o tatou e loto leaga ma, ia, o le latou lava na vaai ia i tatou. O tagata tala pepelo. A o le tatou lava tuu atu le tuualalo i le mamalu o le atunuu, aemaise lava le Tamaitai Palemia, fai sou fuafuaga, fai sou fuafuaga, o le a ova le sese ma le sese ma le sese. Lea ua tatou vaavaai i faamasinoga uma lava nei, e le lava e na e tau atu ai, a, ua tatau ona tatala lau tofa. A faapea e leai se tofa, ua tatau ona tala le tofa i le malelega a le Ao o le Malo. Ua tatau ona aumai le malelega i nuu. Afai la e le aumaia le malelega a le Ao o le Malo, ua mama foi tatou. Tatou tuu loa lea i le Atua. Ia pei o le tali atu lena e faauma atu ai le tulaga lena. Malo, faafetai foi i le matuau tusitusi ae Toleafoa, ia se i aumai lau piano ae se i momoli atu le pese lea e momoli atu ai alofaaga mo le matuau tusitusi mai i lenei taeao, ia soo ma le tatou aso soifua lea ua faatoai mai, ia ma faauma ai foi le tatou polokalame. Le pese lea mo outou, faafetai i le tatala mai o outou tofa, aemaise foi le faaali mai o outou finagalo faaalia aua le tatou mataupu i lenei taeao. Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 10 i Sini, Ausetalia. Ia, o le tatou aso fanau pei ona talosaga mai ai le susuga i le tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti, ia ua 71 ia tausaga o lona siona faletua ia Potofou, ia ua atoa lona 71 i le masina nei o Ianuari. Ia, viia ai le Atua, faafetai tele foi i le Atua ona o lona agalelei i le tinā malolo manumalo ia Potofou, e ala lea i le faaopoopoina pea o aofai o aso o le soifua aemaise o tausaga mo le tinā malolo manumalo ia Potofou Muliaga Telesoti. Tau ia ina ia agalelei le Atua, maua pea lou soifua maloloina, maua le malosi, maua le fiafia, ia, aua foi le mafutaga ma le tama, ia ua faaiu atu a lua galuega, ua malolo manumalo mai faigata o le galuega a le Atua sa oulua galulue ai, a o maua le malosi mai le Atua, viia ai le Atua. Alofa tele atu foi ia te oe le tinā, ia toe faaopoopo e le Atua nisi tausaga se tele, ia aua le soifua galue o oe o le tinā malolo manumalo. Ia, ai ua uma ona tapena foi e le toeaina se malu taeao, ia, a o se lanisi matagofie foi, ia, aua lau Afioga i le faletua, lea o le a mapese le pese o lou aso soifua, ta mai foi e tatou inisinia se pese e momoli atu ai o matou alofaaga Toleafoa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia lou aso fanau, manuia lou aso fanau, manuia lou aso fanau. Faamanuia le Atua. Manuia tele le aso soifua o le tinā malolo manumalo Potofou. Ia, aemaise foi faamanuia atu foi i le tama o le aiga, i le susuga i le tama malolo manumalo, ia aemaise nisi o le mamalu o le atunuu na soifua mai foi i lenei aso. Faamanuia tele le Atua i tou aso soifua i lenei aso. A o le pese lea ua tapenaina mai e le Ekalesia EFKS mai Samauga, momoli atu ai o matou alofaaga mo oe le tinā malolo, manumalo Potofou, ia aemaise le mamalu o le atunuu e ona soifua mai, ia ma tatou taumavae ai mo lenei aso. Manuia foi ia e o lo o feagai ma galuega, faapea foi e o lo o galulue i luga o le alatele, tapuaiga a matua i maota ma laoa, tai foi le matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Tatou feiloai i le aso a taeao i le polokalame a le tatou fomai, ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia.